Teutapi nyang hakikat droe uroe nyoe na limong uroe neupeugah lé Bahauddin Al-Amili lam kitab Al-Kashkul. Peue teuma limong uroe? Nyang peurtama, yaumun mafqud, uroe nyang ka lewat. Nyan uroe nyang ka lewat han jeuet tacok lé, Teungku meutuah. Teukeudi maksiet nyang ka lheueh tapeubuet lam uroe nyan ka geucatat lé malaikat. Teukeudi keubaikan nyang tapeubuet lam uroe nyan pun ka geucatat lé malaikat. Uroe nyan ka lewat. Teukeudi thon-thon nyan ka lewat 1443. Han jeuet taulang lé bak ata nyan. Nyan uroe nyang peurtama. Nyang keudua, uroe lam udeb tanyoe adalah yaumun masyhud. Uroe nyang teungoh geutanyoe rasakan, nyan uroe nyoe. Meunyoe malam-malam nyoe. Maka lam uroe nyoe kheueh peurbaiki amalan. Peugöt amalan. Ubé-bé nyang ék ibadat keu Allah. Ubé-bé nyang ék peubuet taát keu Allah. Nyang peunteng beumanfaat keu agama Allah, beumanfaat keu makhluk Allah Taala nyang laén. Keupeue? Kareuna untuk tacok singoh uroe akhirat. Nyang keulhèe, yaumun maurud, uroe nyang seulagi akan datang. Singoh, lusa, lusa raya, nyan uroe nyan gohlom teuntèe geutanyoe bisa tameuudeb lam uroe nyan, gohlom teuntèe bisa tameuudeb. Maka uroe nyang teungoh tarasakan nyan peugöt amalan. Beuleu. Nyang keupeuet adalah yaumun mau'ud, uroe nyang ka neujanjikan lé Allah Taala, uroe nyang mana geutanyoe tapeulikot donya tahadab akhirat, tapeutoe droe teuh ngon Allah Taala. Nyan uroe nyan adalah uroe titik peunantian geutanyoe, peue göt ataupun hana göt. Nyang keuneulheueh, yaumun mamdud, uroe akhirat singoh. الحمد لله. الحمد لله الذي قوله الدرة لا يمكن أن تشترى من الأموال بالكثرة. فالقرآن الكريم فيه هداية غرة، واعظة موفرة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن العظيم: بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق السماوات والأرض، السنة 12 شهرا منها أربعة حرم. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم فبالقدرة التي سخرت بها أهل السماوات والأرض، سخر لي يا الله في هذه الليلة قلوب المخلوقات. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. وقل جاء الحق وزهق الباطل، إن الباطل كان زهوقا. أما بعد. Di awal langkah, pujoe keupada Po teuh Allah Zil Jalali wal Ikram, di mana oleh Allah hingga nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe mantong neubri iman, Islam, istiqamah di dalam hati geutanyoe maséng-beumaséng. Deungon nikmat Allah tersebut, hana kata nyang paleng layak jiteubiet daripada keurongkongan geutanyoe seulaén alhamdulillah. Salah ma'assalam keupada Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nyang mana deungon sabab lahir dan diutusnya Rasulillah, terwujudlah akhlakul karimah, yakni terwujud manusia nyang turi Allah, turi Rasulullah, turi mak, turi ayah, dan turi sesama insan lainnya. Deungon beureukat neuutus dan peujuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tersebarlah agama ke seluruh pelosok dunia. Di dalam perjuangan Nabi, terdapat banyak rintangan dan tantangan nyang Nabi ata nyan hana neupike. Nyang penting tujuan utama adalah tegaknya Islam di atas permukaan bumi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, salah ma'assalam kepada al-sahabah yang selalu bersama Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kepada tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin dan ulama akhiruz zaman nyang mantong neutitip lé Allah sidroe dua teuk di ateueh peurmukaan bumoe Allah seucara umum, di nanggroe Aceh seucara khusus. Takzim wa takrim ulôn tuan, terutama sekali kepada Yang Mulia Gurée ulôn tuan dan gurée geutanyoe bersama, Abi di teumpat beserta keluarga, deungon keuteuguhan dan keugigihan nyang na bak Abi, maka terwujudlah dayah nyang geutanyoe cintai nyoe lagée nyang ka takalon uroe nyoe, yakni Darussalam Al-Munawwarah, nyang mana dayah nyoe adalah khirij, alumni daripada Darul Munawwarah Kuta Krueng. Bacut ilée lôn tuan peugah, mangat neuteupeue, sigohlom Abi neuwoe keunoe, jameun rôh di Kuta Krueng awai, lôn peureunah lôn meugurée langsong bak Abi. Maka nyan kon awai jeuet keu Abi droe. Awai ilée lôn meuabi, lé nyan barô neumeuabi lé droe. Glah sa dan glah dua lôn beuet bak beliau, kemudian glah lhée hana lé karena beliau ka neumeukeuluwarga, sehingga deungon peurjalanan masa ka neuwoe bak teumpat nyang mulia nyoe. Watée nyan barô jeuet keu Abi droe. Kamoe jameun hana kheun Abi di Kuta Krueng. Putra cit gurée. Jadi, i Kuta Krueng nyan na ciri khas. Meunyoe nyang gohlom-gohlom seumeubeuet, nyan teungku geuhôi. Óh watée ka tamat, nyan gurée. Óh watée ka trok u gampông, phon-phon ilée gurée. Lheueh nyan ka jeuet macam-macam tu. Na nyang ka jeuet keu Abi. Na nyang jeuet keu Aba. Lagée ulôn tuan, tapi Aba sinyak. Na nyang jeuet keu Walid. Na nyang jeuet keu Abu, nyan ka tuha bacut tu. Itanyoe nyang mantong i dayah, Kon abi, kon aba, kon walid, kon abu, tapi walad. Mandum-mandum nyoe adalah geutanyoe aneuk daripada Yang Mulia Abi. Pakon lôn tuan peugah nyan, mangat teupeu ilée pakon lôn kheun bunoe gurée ulôn tuan dan gurée geutanyoe beusama. Bèk han tupat asal usul. Mudah-mudahan beuneubri keuseuhatan lé Allah Taala keu Abi. Beuék neuba geutanyoe keu jalan nyang diridai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Selanjutnya, penghormatan ulôn tuan kepada seluruh dewan guru. Paling utama Ketua Umum Dayah Darussalam Al-Munawwarah, yaitu Teungku Karimuddin. Nyan gurée ulôn tuan. Guru nyang na inoe, baik nyang agam ataupun nyang inong, nyang ka lheueh meukawen ataupun nyang gohlom meukawen, ataupun nyang karab meukawen dan nyang ka reuncana meukawen. Nyan mandum-mandum na peunghormatan. Dan kepada seluruh santriwan dan wati, dan kepada seluruh wali-wali murid, kon wali nanggroe, wali murid nyang na neutitip aneuk neuh bak teumpat nyang mulia raya nyoe. Sesuai deungon acara nyang geutanyoe adakan, yakni memperingati Tahun Baru Islam. Peureulée taingat lé geutanyoe teungku-teungku nyang tuah. Tanyoe nyoe na thon barô droe teuh. Na thon droe teuh. Igob na thon droe. Meunyoe tanyoe lam Islam, thon geutanyoe adalah thon Hijriah. Igob na thon droe, peue teuma thon, thon Masehi. Peureulée tateupeue ilée, sigohlom panyang tapeugah haba teuntang asal usul daripada thon Hijriah. Kiban asal usul jih? Allah Ta'ala neupeugah lam Al-Qur'an, "Inna iddatasy syuhuri 'indallahi isna asyara syahran." Buleuen nyang neupeugét lé Allah Subhanahu wa Ta'ala teudapat 12 buleuen. Hai. Padum buleuen lam sithon, padum buleuen? 14. 12 buleuen. 12 buleuen. Dalam 12 buleuen tersebut, na peuet buleuen nyang geunamakan deungon buleuen hareuem. Toh-toh buleuen hareuem nyan? Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, dan sibuleuen nyang meulheueng, yaitu buleuen Rajab. 12 buleuen nyang ka neupeugét lé Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah keuteuntuan buleuen lam sithon nyang ka lheueh neuteutapkan lé Allah. Nyang diawali deungon Muharram, diakhiri deungon Zulhijjah. Dan beuneuteupeu Teungku nyang mulia, awai masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ureuëng-ureuëng Arab awai hana thon nyang teuratur. Ureuëng nyan kana buleuen. Bak watée nyan buleuen kana, thon nyang teuratur hana lom. Meuseu 1 Hijriah, 2 Hijriah, 3 Hijriah, uroe nyoe 1444 Hijri, 1444 Hijriah. Peue teuma penyebab sehingga terbentuknya tahun dan terbentuknya tanggal yang diawali oleh bulan Muharram, diakhiri oleh bulan Zulhijjah, dan patokan thon Islam adalah thon Hijriyah. Nyoe deungoe beugöt, mangat moho. Na padum-padum boh penyebab geupeugöt thon di dalam Islam. Di dalam kitab Umdatul Qari, na neupeugah di dalam kitab tersebut na padum-padum boh penyebab sehingga geupeugöt thon dan geupeugöt peunanggalan di dalam Islam. Nyoe ilée peureulée teupeue. Bék idroeneuh nyang nan teupeue, Januari, Februari, bék nyan. Kon beumakna nyan han jeuet, jeuet. Teutapi beuawai lé tateupeue thon droe teuh. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Pat asal usul geumulai ngon Muharram, dan pat asal usul geupeugöt thon deungon thon Hijriah. Dan peue teuma penyebab geujak peugöt thon dan tanggai di dalam Islam. Nyoe ilée peureulée teupeue. Sabab malam nyoe peugah haba ngon ureuëng dayah. Jadi, teukeudi ata nyoe kan teupeue sibagai bahan ulangan, teukeudi ata nyoe hana teupeue sibagai ilmu baru. Teutapi gli tapeugah haba lam dayah, pakon? Mukat ubat, ikeue toko ubat. Tapi hana masalah. Ubat nyang lôn mukat malam nyoe hana lam toko ubat droe. Timek keu hana imukat lam toko ubat nyang mukat ubat sakét ulée na peue hana? Hana. Tiodan ngon tuba bui keu hana lam toko ubat? Hana. Jadi malam nyoe dua peue. Meunyoe kon puléh ngon jép, ka kheueh maté ngon teumpat. Dua peukara sagai. Teutapi sigohlom panyang tapeugah ilée asal usul. Penyebab geujak peugöt peunanggalan dan thon di dalam Islam na padum-padum boh penyebab. Nyang peurtama, riwayat daripada Samarkandi, Ibnu Samarkandi. Riwayat daripada Ibnu Samarkandi, bak saboh uroe, Abu Musa Al-Asy'ari geutuléh sikrek surat keupada Umar bin Khattab. Peue teuma neutuléh, "Innahu ya'tina minka kutub laisa laha tarikh." Hai Umar, i gata ka takirém keu kamoe saboh surat, lam surat nyan hana tanggai dan hana thon. Tanggai padum dan thon padum hana lam surat nyang gata peugöt. Fa'arikh litastaqimal ahwal. Hai Saidina Umar, neubri saboh keubijakan lé droeneuh teuhadab sahabat-sahabat nyang laén untuk neupeugöt tanggai dan neupeugöt thon. Nyan ka saboh penyebab. Penyebab nyang keudua geupeugöt thon lam Islam, nyang neupeugah lé Abu Yaqzan, i gobnyan neupeugah saboh haba, "Rufi'a ila Umar sakkun mahalluhu fi Sya'ban." Geukirém saboh surat keupada Saidina Umar, nyang bak surat nyan meutuléh buleuen Sya'ban. Meutuléh buleuen Sya'ban. Saidina Umar neukheun, "Ayyuma Sya'ban hadza?" Hai, Sya'ban nyang meutuléh lam surat nyoe Sya'ban pajan? "A alladzi nahnu fih?" Peue Sya'ban nyan Sya'ban nyang teungoh geutanyoe rasakan? "Am al-madhi?" Ataupun Sya'ban nyan Sya'ban nyang ka lewat? "Am alladzi ya'ti?" Ataupun Sya'ban nyan Sya'ban nyang seulagi akan datang? Nyan ata nyan hana. Surat ka trok bak Saidina Umar nyang meutuléh buleuen-buleuen Syakban, teutapi hana geutujan lé Saidina Umar Syakban pajan. Nyan riwayat keudua. Peue Syakban nyang ka lewat? Peue Syakban nyang teungoh geurasakan nyan ataupun Syakban nyang ukeue? Kareuna hana meuri Syakban, neucok keubijakan saboh keubijakan lé Saidina Umar, neupeusapat lah peureuté sahabat-sahabat Nabi. Bak watée nyan geupeusapat lah peureuté sahabat-sahabat Nabi. Ramé sahabat Nabi watée nyan meusapat. Droeneuh hana turi, maka han kuteumé peugah bak droeneuh. Teuingat that ulôn tuan bak watée nyan Saidina Ali, Saidina Utsman, Saidina Umar, dan na peureuté sahabat-sahabat laén nyang saman kamoe bak watée nyan kon that ingat lôn. Geutanyong lé Saidina Umar, "Hai, peureuté sahabat-sahabat Rasulullah, nyoe na trok surat bak lôn saboh ateueh riwayat keudua, nyang mana lam surat nyan meutuléh buleuen Syakban, teutapi hana lôn tujan Syakban pajan. Peue Syakban nyang ka lewat ataupun Syakban nyoe ataupun Syakban ukeue? Nyoe kiban cara tacok keubijakan beumeujan thon, beumeudum tanggai, beumeupeue buleuen?" Geuseuôt lé sidroe sahabat lam kawan, "Hai Saidina Umar, tapeugét tanggai keudeh, tapeugét thon." "Oh, kapah." Nyan kheun Saidina Umar. Watée kapah, geutuangkanlah lam rapat peureuté kamoe sahabat-sahabat watée nyan. Geukheun lé Saidina Umar, "Boh ka, meunyoe tapeugét thon ngon thon peue tapeugét?" Maka duek pakat bak watée nyan, na peuet boh peundapat. Nyoe simak beugöt na, kon keu gob peureulée keu droe teuh. Watée duek pakat bak watée nyan lahé peuet boh peundapat. Na nyang berpendapat tapeugét thon ngon thon lahé Nabi. Ka saboh. Na nyang berpendapat peugét thon ngon thon bangkét Nabi. Nabi geuangkat jeuet keu Nabi. Ka dua. Na peundapat peugét thon ngon thon Nabi hijrah dari Mekah keudeh Madinah. Na peundapat ngon thon wafeuet Nabi. Maka tunyok jaroe lah sahabat watée nyan. Tunyok jaroe phon Sa'id bin Abi Waqqas. Kheun Sa'id bin Abi Waqqas, "Hai Saidina Umar, meunoe, tacok laju keu patokan thon Islam ngon thon wafeuet Nabi." Gohlom geutanggapi lé Saidina Umar. Geuseuôt lé Saidina Abi Talhah, "Hai Umar, bék ngon thon wafeuet Nabi tapeugét. Peue teuma cit? Ngon thon bangkét Nabi, biasa." Geutunyok jaroe Saidina Ali, "Umar, bék ngon thon bangkét. Ngon peue teuma cit? Ngon thon hijriah Nabi. Hijrah Nabi dari Mekah keudeh Madinah." Tunyok jaroe kamoe sahabat-sahabat laén bak watée nyan, bék ngon nyan. Ngon peue teuma cit? Ngon thon lahé Nabi. Ha, ka meusoe kheun kan? Sa'id bin Abi Waqqas geupeugah ngon thon wafeuet Nabi. Saidina Ali geupeugah ngon thon hijrah Nabi. Talhah geupeugah ngon thon bangkét Nabi. Peureuté sahabat-sahabat laén geupeugah ngon thon lahé Nabi. Bak watée nyan geutulak saboh-saboh peundapat lé Saidina Umar. Hai, bék ngon thon wafeuet Nabi tapeugét. Pakon? Kareuna meunyoe tapeugét ngon thon wafeuet Nabi, eunteuk asai ka trok bak thon nyan ka teuingat teuh lom keu Nabi. Jadi até geutanyoe meutamah weueh. Geutanyoe kon meunan, lagée thon putôh cinta, kon teuingat teuh sabe nyan. Thon putôh cinta, geutanyoe, nyoe geutanyoe ilée mangat moho. Na tameuturi ngon Halimah toh lé tu. Tatuléh bak buku dia, buku dia peue ikheun? Diari, diare sakét pruet. Bak buku peue? Diari, jadian tanggal pulan, jam pulan, di bawah peuleupeue u pulan, disaksikan oleh murwa-murwa dan ceurapée-ceurapée. Gohlom na meusithon ka putôh. Bak buleuen Agustus beutôi. Tanggai 17, i gob i ék pineung, tanyoe rhot pineung model. Putôh lah ngon Halimah. Man tanyoe ateueh nama ka trok tanggai 17 kon ka weueh até. Hai barokon, andai aku bisa ke bulan, barokon. Akan kuceritakan cintaku terhadap alien-alien yang ada di sana. Barokon. Ijih kan cinta nyoe le that andai. Le that andai kupeugah bak droeneuh. Nya, andai cinta blah déh laôt, lautan akan kuarungi, nyan demi cinta. Andai cinta blah déh bukét Seulawah, jangankan Seulawah Dara, Seulawah Agam kukeurajeuen. Ka meunan, hai cinta. Lautan kuarungi, gunong kudaki, masjid aku lewati. Hai ureuëng meucinta ka meunan, ureuëng meucinta bahaya, Teungku. Ureuëng meucinta meunyoe saát gohlom geumeucinta kriet, óh geumeucinta hana kriet. Ha, maté sitek. Cing-cing nyang keuh, nyan na sidroe ureuëng agam geupeugah haba ngon ureuëng inong, meunyoe gohlom geupeugah haba talakée rukok, sibak han geubi. Óh geupeugah haba, takheun, ai, neubi rukok sibak, ai, bék le tapeugah-peugah, cok gongkoh deh ka aju. Teutap jeuet nyan. Nyan meunyoe gohlom geupeugah haba talakée péng 1000 han geubi, nyan óh geupeugah haba dompet-dompet geujok keu geutanyoe. Ya, bukon? Ya. Maka meunyoe na ureuëng kriet lam kawan droeneuh, nyan óh watée ka geuduek sidroe ka geupeugah haba ubit-ubit lagée nyamok teungoh malam, nyan neujak aju neujak lakée, dumpeue geubi. Nyang han geubi, nyang han jeuet geubi, sagai laén mandum geubi. Nyang taneuk peugah putra ilée, bék nyan. Nyang taneuk peugah, han geubi geutulak lé Saidina Umar bék peugét ngon thon wafeuet Nabi. Pakon? Karena setiap watée trok thon nyan weueh lom. Teurasa keulayi weueh. Teuingat lom keu Nabi, ka keuh batal. Batal peundapat Sa'di bin Abi Waqqas, hana geuteurimong peugét ngon thon wafeuet Nabi. Keumudian geutulak peundapat Abi Talhah nyang geupeugah lé Abi Talhah ngon thon bangkét Nabi. Pakon geutulak? Kareuna thon bangkét Nabi na khilaf. Hana nyang pasti bak thon toe. Beugitu pula bak thon lahé Nabi geutulak kareuna na khilaf. Maka geutulak, na nyang peugah lahé Nabi bak Rabiul Awal, na nyang peugah lahé Nabi bak Rabiul Akhir. Jadi na teujadi seulisih paham di antara peureuté sahabat dan ulama-ulama, maka geutulak bak thon lahé Nabi dan geutulak bak thon bangkét Nabi. Mau tidak mau tinggai saboh teuk sagai. Peue teuma thon? Thon hijrah Nabi. Geucoklah keusimpulan lé Saidina Umar, peugét tahun deungon tahun hijrah. Pakon geupeugét thon ngon thon hijrah? "Li'annallaha yufarriqu bainal haqqi wal batil." Karena Allah Ta'ala memisahkan di antara kebenaran dan kerusakan. Watée ka lheueh meujan thon, ka hana meupeue ngon buleuen peue tamulai. Nyan ka sibok lom. Hai. Thon ka meujan, nyoe ka jeuet thon hijrah. Ngon buleuen peue phon tamulai. Ya. Kheun seubagian sahabat ngon buleuen Rajab tamulai. Soe peundapat soe nyang peugah mulai ngon buleuen Rajab, buleuen sa jih bék Muharram, ngon buleuen Rajab, nyan peundapat Abdurrahman bin Auf. Na sahabat peugah geuyue mulai ngon buleuen Ramadhan, nyan peundapat Abi Talhah. Na sahabat geupeugah geuyue mulai ngon Muharram, nyan soe peundapat? Peundapat Saidina Ali, peundapat Saidina Utsman, beserta didukung oleh Saidina Umar. Nyoe meunyoe lagée nyoe kupeugah amphon, meunteuk droeneuh berarti nyoe hana neumé ata dalam ulée keunoe. Neumé ulée atau. Jih tujuan ulée, tujuan ata dalam ulée nyan kon keu geuhon ulée atau, kon watée tajak kah? Uma mantong geuhon, kon nyan tujuan. Jadi watée tagrek grok, hana grek grok nyan ka jeuet, kon nyan tujuan. Untuk seumike. Ka, berarti na lhée boh peundapat, na nyang peugah geuyue mulai ngon buleuen Rajab, nyan Abdurrahman bin Auf, na nyang peugah geuyue mulai ngon buleuen Ramadhan, nyan peundapat Talhah, na nyang peugah geuyue mulai ngon buleuen Muharram. Nyan peundapat Saidina Ali, Saidina Utsman didukung oleh Umar bin Khattab. Ka. Berarti geumulailah ngon buleuen Muharram. Ngon buleuen peue geumulai? ngon buleuen Muharram. Ka, lôn tanyong bak droeneuh boh. Nyoe lôn tanyong. Nabi geuhijrah dari Makkah u Madinah peue buleuen? Peue buleuen cit, gurée abéh jih cit, peue buleuen? Nyan, peue buleuen? Kon peurtanyaan sigoe teuk nyan teungku. Memang ka paih peurtanyaan, neuneuk pike jawaban hana teupeu. Boh ka nyoe kutanyong sigoe teuk bapah. Pajan Nabi geuhijrah, buleuen peue? Peue buleuen Agustus? Nyoe tan taturi iman Abi nyoe na nyang Rajab. Na nyang buleuen Juni peugah sagoe nyoe. Masa Nabi geuhijrah buleuen Juni? Engka beuh tu. Putra Rabiul Awal. Mantap. Nabi lahé Rabiul Awal. Hijrah Rabiul Awal. Wafeuet Rabiul Awal. Ingat. Lahé Rabiul Awal, hijrah Rabiul Awal, wafeuet Rabiul Awal. Ka, peurtanyaan keudua. Meunyoe Nabi geuhijrah Rabiul Awal, pakon buleuen sa buleuen Muharram? Ci jaweueb. Ci laju jaweueb. Meunyoe Nabi neuhijrah Rabiul Awal, pakon buleuen sa buleuen Muharram? Pakon han geuakui lé Saidina Umar peundapat sahabat nyang laén nyang bék buleuen Muharram, beubuleuen Rabiul Awal? Dipersilakan. Dipersilakan. Ah, cicok péng 100, 100. Soe nyang jeuet jok ju. Nyang bék péng palsu idhôt lé Gus Samsudin tu. Hai, ka neuakui Nabi geuhijrah buleuen Rabiul Awal kan? Ka, pakon geumulai ngon buleuen Muharram? Nyan meunyoe na itanyong lé gob, jaweueb. Nabi geuhijrah Rabiul Awal, geutarek buleuen sa bak buleuen Muharram pakon? Kareuna keinginan hijrah teujadi phon lam buleuen Muharram. Keinginan hijrah teujadi phon lam buleuen Muharram, walau geuhijrah lam buleuen Rabiul Awal. Lagée geutanyoe meukawen, keinginan meukawen lam buleuen Januari, meukawen lam buleuen Agustus keudeh, meusigoe ngon itreun bendera gob. Jadi geuawali ngon buleuen Muharram karena keinginan Nabi neuhijrah kon lam buleuen Rabiul Awal, putra cit lam buleuen Muharram. Man lam buleuen Rabiul Awal putra cit geujak hijrah lé Nabi, geutinggai kota Meukah keudeh u kota Madinah. Itanyong lé ureuëng tanyong, "Hai Teungku nyang na di dayah Darussalam, bak pajan geuduek Saidina Umar ngon peureuté sahabat-sahabat watée geupeugét tanggai nyan pajan?" Nyan le khilaf ulama. Geupeugah di dalam kitab Ad-Durrul Mansur, Imam Suyuti, bahwa duek pakat Saidina Umar ngon peureuté sahabat-sahabat adalah thon ke-17 dari hijrah Nabi. Jadi Nabi hana lé, 17 thon lheueh hijrah Nabi, barô duek pakat peugét tanggai. Na nyang berpendapat kon thon ke-17, thon ke-18 dari hijrah Nabi. Neupeugah di dalam kitab Fathul Bari, ata Ibnu Hajar Al-Asqalani, duek pakat Saidina Umar bak thon nyang ke-17 dari hijrah Nabi. Na pendapat di dalam kitab Tawarikh Zaman, Mir'atuz Zaman fi Tawarikhiz Zaman, nyang geukarang lé Sibtu Ibni Jauzi, duek pakat bak thon ke-17. Na ureuëng peugah bak thon ke-16. Berarti na khilaf ulama. Na nyang peugah 16, na nyang peugah 17, na nyang peugah 18. Nyang kuat pajan? Nyang kuat duek pakat nyan bak thon ke-17 lheueh geuhijrah Nabi dari Makkah keudeh u Madinah. Nyan ingat beugöt. Bèk eunteuk asal usul thon Islam droeneuh hana teupeue. Watèe tanyong lé gob, asal usul thon droe teuh hantom. Nyan hana lôn peugah panyang lebar. Ét nan mantong keu neuteu'oh ilèe, supaya mangat teuingat geutanyoe keulai teuhadab ata droe teuh, bèk lalè ngon ata gob, tuwoe ngon ata droe. Man peue treuk nyang bisa tapeutik ataupun nyang peunteng di dalam thon Hijriah nyoe? Ureueng droeneuh na beuet kitab Majalisus Saniyah, na beuet? Nyang ka glah-glah rayeuk, na beuet Majalisus Saniyah? Na peue hana? Na. Inan na hadih peurtama peumasalahan teuntang na lafai hijrah. Hijrah, arti hijrah teungku adalah meninggalkan sesuatu. Nyan arti hijrah. Tinggai sesuatu, peue-peue nyang tatinggai. Barokon lé geutanyoe i gampông, tinggai gampông jak u dayah, nyan hijrah. Barokon lé geutanyoe na tapeubuet buet nyang hana peureulèe, tinggai nyang hana peureulèe, peubuet nyang peureulèe, nyan hijrah. Jadi arti hijrah adalah tinggai. Peue-peue nyang tatinggai. Dan geutuléh lam kitab Majalisus Saniyah, "Wa qad tutlaqul hijrah ala hajari ma nahallahu anhu." Na geupakèk hijrah untuk makna jih tapeujiôh, tatinggai daripada peue mantong nyang ka geularang lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan hijrah. Nabi neupeugah lam saboh hadih, "Al-mujahid man jahada nafsah." Ureueng nyang beujihad adalah ureueng nyang lawan hawa nafsu. Nyan ureueng beujihad. "Wal muhajir man hajara ma nahallahu anhu." Nyang geukheun ureueng hijrah adalah ureueng nyang geupeujiôh droe geuh daripada ata nyang ka geularang lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uroe nyoe kon, takalon teuk na perkumpulan aneuk inong ikheun hijrah sekuet. Dari hana pakèk cadar keu pakèk cadar. Göt peue hana göt? Göt. Dari poto deuh muka keu poto deuh aneuk mata tok. Göt peue hana göt? Göt. Man nyoe nyan nyang geumaksud hijrah lé Nabi? Kon meunan geuartikan hijrah. Hijrah peue treuk cit? Peujiôh ata-ata nyang geularang lé Allah Taala untuk tajak bak ata nyang geuyue lé Allah Taala, nyan hijrah. Barokon hana seumayang, inoe beuna seumayang lam thon barô nyoe. Barokon na seumayang, na tinggai-tinggai, inoe bèk lé tinggai. Barokon hana jak u dayah, inoe jak u dayah. Barokon nyang ka i dayah lakèe woe sibuleuen sigoe, inoe bèk lé lakèe woe sibuleuen sigoe. Nyan hijrah. Kon hijrah dari luweue panyang keu luweue i ateueh katok, kon nyan geukheun hijrah. Kon hijrah dari hana itam talak, beuitam talak, kon nyan hijrah. Barokon hana ék teulheueh bak talak, nyoe ka na awak hijrah ék geunteuk. Meunyoe barokon peue nyang ipeubuet lé gob hana bid'ah, óh geuhijrah gobnyan mandum ulama ka abéh salah. Nyan kon hijrah geukheun, stres. Kon na nyang lagèe nyan barokon kon? Barokon beuet kubu jeuet, tahlil jeuet, samadiyah jeuet, zikir jeuet, wirid berjamaah jeuet. Dudoe ka malém teungku ka geuhijrah. Oh, beuet kubu hana jeuet lé. Luweue hana jeuet sôk miyueb katok beulagèe ureueng ié raya sabe beuet ateueh katok. Talak barokon nyang hi asoe syeuruga beu, hi asoe neuraka beu itam meunan. Nyan kon hijrah, kon nyan nyang geuartikan hijrah. Dari hana göt minah keu göt. Imam Ghazali neupeugah lam kitab Ihya Ulumuddin. Peue teuma neupeugah lé Imam Ghazali, "Al-Muharram ibtida'us sanah." Buleuen Muharram adalah permulaan buleuen. "Fabina'uha 'alal khairi ahabbu wa arja lidawami barakatih." Meunyoe buleuen Muharram nyoe tajadikan sebagai kebaikan, tapeubuet göt, tapeubuet nyang Allah Taala yue, maka akan beureukat man sithon tameuudeb lé geutanyoe. Nyoe Imam Ghazali peugah. Syekh Junaid Al-Baghdadi geupeugah, "Aktsarul awaiqi wal hawaili wal mawani'i min fasadil ibtida'." Reuloh ureuëng, le rintangan udeb, hana göt kareuna hana göt peurmulaan. Itanyoe lam sithon hana göt udeb teuma sithon. Pakon? Kareuna watée itamong phon-phon hana göt. Watée phon itamong thon hana göt, nyan siumu udeb aju hana göt. Ibnu Hajar Al-Asqalani neupeugah lam kitab beliau Fathul Bari. Peue teuma neupeugah lé Ibnu Hajar Al-Asqalani, "Al-Fawatih unwanul khawatim." Permulaan adalah cerminan titik akhir. Kiban tabuka nyang keuh meunan akan deuh dudoe. Meunyoe göt awai, akhé akan göt. Ibnu Athaillah As-Sakandari neupeugah lam kitab beliau Al-Hikam. Peue teuma neupeugah, "Man asyraqat bidayatuh, asyraqat nihayatuh." Apabila permulaan göt, akhé tamong udeb akan göt. Maka kareuna nyan Teungku, nyoe buleuen peurtama lé geutanyoe 1444 Hijriah. Dari inoe kheueh tapeugöt droe teuh, keupeue? Supaya sithon ukeue mangat göt. Nyoe neuingat, hana göt bulan-bulan nyang akan datang, sehingga habéh thon nyoe peue gara-gara? Gara-gara hana göt watée phon itamong thon barô nyoe, yaitu Muharram. Maka nyang jai gampông, nyang barokon hana teupèh ngon dayah, ka jeuet peubèe droe keunoe u dayah bacut. Hana payah alergi that ngon dayah. Nyang barokon-barokon jeuet keu musoh dayah, uroe nyoe ka jeuet peukureueng ata nyan biôh. Nyang barokon ureuëng teunak ulama tanyoe, uroe nyoe bèk lé piôh. Barokon rata abu taseueb han paih abu meusaboh lé ngon geutanyoe. Uroe nyoe ka jeuet piôh, nyoe teukeudi na bak geutanyoe akai-akai nyang seumacam nyan. Pakon? Hijrah, itu yang dinamakan dengan hijrah. I donya nyoe siat sagai. Hana treb tameuudeb i donya nyoe. Bahauddin Al-Amili neupeugah lam kitab beliau, "Al-ayyamu khamsatun." Uroe nyoe na limong uroe. Padum uroe-uroe? Pane limong, sini bilang tiga uroe. Tujoh uroe nyang geutanyoe duek-duek, uroe nyang geutanyoe lewati nyan tujoh. Teutapi nyang hakikat droe uroe nyoe na limong uroe neupeugah lé Bahauddin Al-Amili lam kitab Al-Kashkul. Peue teuma limong uroe? Nyang peurtama, yaumun mafqud, uroe nyang ka lewat. Nyan uroe nyang ka lewat han jeuet tacok lé, Teungku meutuah. Teukeudi maksiet nyang ka lheueh tapeubuet lam uroe nyan ka geucatat lé malaikat. Teukeudi keubaikan nyang tapeubuet lam uroe nyan pun ka geucatat lé malaikat. Uroe nyan ka lewat. Teukeudi thon-thon nyan ka lewat 1443. Han jeuet taulang lé bak ata nyan. Nyan uroe nyang peurtama. Nyang keudua, uroe lam udeb tanyoe adalah yaumun masyhud. Uroe nyang teungoh geutanyoe rasakan, nyan uroe nyoe. Meunyoe malam-malam nyoe. Maka lam uroe nyoe kheueh peurbaiki amalan. Peugöt amalan. Ubé-bé nyang ék ibadat keu Allah. Ubé-bé nyang ék peubuet taát keu Allah. Nyang peunteng beumanfaat keu agama Allah, beumanfaat keu makhluk Allah Taala nyang laén. Keupeue? Kareuna untuk tacok singoh uroe akhirat. Nyang keulhèe, yaumun maurud, uroe nyang seulagi akan datang. Singoh, lusa, lusa raya, nyan uroe nyan gohlom teuntèe geutanyoe bisa tameuudeb lam uroe nyan, gohlom teuntèe bisa tameuudeb. Maka uroe nyang teungoh tarasakan nyan peugöt amalan. beuleu. Nyang keupeuet adalah yaumun mau'ud, uroe nyang ka neujanjikan lé Allah Taala, uroe nyang mana geutanyoe tapeulikot donya tahadab akhirat, tapeutoe droe teuh ngon Allah Taala. Nyan uroe nyan adalah uroe titik peunantian geutanyoe, peue gét ataupun hana gét. Nyang keuneulheueh yaumun mamdud, uroe akhirat singoh. Uroe nyang mana geutanyoe tacok amalan. Uroe nyang mana geutanyoe akan tacok hasil nyang ka lheueh tapeubuet inoe donya. Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah. Meunyoe gét tapeubuet, walaupun ubé ôk, gét akan neubalah lé Allah Taala. Wa may ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah. Meunyoe brok tapeubuet walaupun bacut, ata brok nyan brok akan neubalah lé Allah Taala singoh u uroe akhirat. Maka udeb geutanyoe donya ngon meugantoe thon beumeugantoe akai, ngon meugantoe thon beumeugantoe akhlak, ngon meugantoe thon beumeugantoe peurangui. Keupeue yeh uroe akhirat singoh bék hék that tapeutanggong jaweueb ngon Allah Taala. Bék di donya hék taibadat, tapi di akhirat hana yum bak Allah. Nabi bak saboh uroe geutanyong bak sahabat, "Hai sahabat lôn, atadruna manil muflis?" Hai sahabat, na taturi ureuëng-ureuëng nyang rugoe? Na tatusoe ureuëng nyang rugoe? Geutanyong lé Nabi bak peureuté sahabat. Sahabat bak watée nyan neujaweueb, "Ya Rasulullah, al-muflis man la dirhama wala mata." Nyang geukheun ureuëng nyang rugoe adalah ureuëng nyang hana péng dan hana mata beunda. Hana péng, hana muto, hana rumoh, hana peuralatan peurleungkapan rumoh, nyan ureuëng rugoe, geujaweueb lé sahabat. Tapi Nabi kon lagée nyan neupeugah, nyang geukheun ureuëng rugoe adalah may ya'ti yaumal qiyamah. Ureuëng singoh watée uroe kiamat, ya'ti bis shalah, awaknyan na iseumayang, wa biz zakah, awaknyan na ipuasa, wa bis shiyam, awaknyan na ipuasa, na iboh jakeuet. Wa ya'ti wa qad syatama hadza, teutapi lam donya na iseueb gob, lam donya na ipoh gob, lam donya na ipajoh hareuta gob, lam donya na izalem gob. Singoh uroe akhirat, le that taseumayang lam donya, le that tapuasa lam donya, le that taboh jakeuet lam donya, le that keubaikan-keubaikan, teutapi ngon gob meusangkot dum. Óh uroe akhirat, neucok ubena keubaikan geutanyoe neupeuduek keu ureuëng-ureuëng nyang peureunah meusangkot geutanyoe lam donya. Watée ka abéh keubaikan tinggai keuburukan, neucok keuburukan jih neupeuduek bak geutanyoe. Neucok geutanyoe keubaikan hana lé, keuburukan cukôp le, neupasoe lam neuraka. Itulah orang yang rugi. Idroeneuh lôn tanyong, peue galak jeuet keu ureuëng rugoe, peue galak jeuet keu ureuëng laba uroe akhirat? Galak jeuet keu ureuëng laba, ka nyo? Meunyoe galak jeuet keu ureuëng nyang laba, i donya inoe peugét droe. Han glah teuh ngon Tuhan uroe akhirat. Inoe donya jeuet tapeugah beurbagai macam alasan. Han paih inoe tawéh keudéh, ilét teuh inoe taplueng keudéh. Peunjara i donya teungku na watée. Teuga that i peunjara kon seuumu udeb. Siksaan i donya na puléh, itak ateueh lé gob. Meunyoe teukeudi hana maté teuh tapeuubat puléh. Teukeudi maté teuh hana pat tapeuubat lé. Donya nyoe tanyoe hana tatumpang tungkung tuah. Hebat that geutanyoe maté. Kaya that, raja that, wafeuet. Toh contoh, Nabi Sulaiman. Kon kaya that Nabi Sulaiman? Nabi Sulaiman raja meusaboh donya, wafeuet. Abéh umu. Paléh that-that. Droe-droe peugah Tuhan. Ka that-that udeb, maté. Fir'aun, ka maté ri. Nan turi Fir'aun. Ka maté hana lé. Bék lakée nomor WA Fir'aun tan. Zamrud, ka maté. Meutre paléh. Hana paléh lé lagée nyan. Lam ayat saboh sidroe, maté cit. Abu, ka maté. Abu Lahab, Ka abéh umu lé Abu Lahab. Hana peue nyoe ka jeuet, oh. Peudua. Nyan. Abu Lahab, nan turi Abu Lahab. Pat meurumpok Abu Lahab, peue adoe mak nyan? Hai, Abu Lahab ka hana lé, ka abéh umu. Kaya that, hebat that. Kriet putôh ulèe geutiek, maté cit. Soe? Karun, ka maté lé Karun. Göt that-that hana göt, i ateueh nyan. Wafeuet cit soe? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hana tumpang donya meusidroe. Tanyoe udép nyoe ka na cuntoh mandum. Na penerus Firaun. Na. Tapi bèk tanyong soe han paih. Idrop deuh meunyo tapeugah. Na penerus Abu Lahab. Na penerus Nabi Sulaiman. Na penerus Karun. Dak lam rumoh tangga ka meunan cit ngieng. Na lam rumoh tangga ureueng inong hana göt, lakoe göt. Nyan ka lheueh na cuntoh jameun. Soe? Nabi Nuh. Nyan inong Nabi Nuh hana göt. Nabi Lut, nyan inong geuh nyan tamong neuraka. Tapi lakoe Nabi. Na lam rumoh, inong göt, lakoe hana göt. Soe? Fir'aun. Fir'aun cukup brok, tapi peurumoh cukup göt akai. Na lam rumoh, inong hana göt, lakoe hana göt, Abu Lahab. Mandua hana göt. Abu Lahab cukup paléh ureueng. Hana patéh. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab, keumah ma ya Abu Lahab, nyang meunan cara boh. Hai tabbat yada keu meunan arti nyan dapeuet Aceh. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab, keumah ma Abu Lahab. Bak ujong nan teupeu geukheun, "Wa mara'atuhu hammalatal hatab." Inong Abu Lahab saboh limboi ngon Abu Lahab 1920. Na lam rumoh lakoe göt, peurumoh göt. Toh cuntoh, Nabi Muhammad geumeuudép ngon Siti Khadijah. Maka lam beurak, lam gampông meunan cit, na nyang ikot Nabi Nuh. Göt lakoe, hana göt peurumoh. Na nyang ikot Fir'aun. Göt peurumoh, abu hana peue taseumayang, tayue seumayang maté han tem seumayang. Malah hana geukheun lom Fir'aun nyoe, hana geukheun meunan teuka. Na nyang peurumoh hana göt, lakoe hana göt. Soe? Abu Lahab. Mandua geutan seumayang udép, peureuseh weue leumo lam rumoh nyan. Mandua tan göt. Na nyang lakoe meu-aulia, inong meu-aulia. Soe nyan? Ikot Nabi Muhammad. Nabi Muhammad mandum geutanyoe ka na cuntoh inoe i donya. Ubena cuntoh-cuntoh nyan perlu pertanggungjawaban kelak di hadapan mahkamah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neutanyong mandum lé Allah Ta'ala uroe akhirat. Hana peue teupeue hayeue droe di donya. Bèk teupeue hebat droe tu. Ka jeuet bèk sampai lawan malaikat maut. Ka jeuet bèk sampai lawan malaikat Zabaniyah, apalagi lawan Allah. Uroe nyoe na ureueng ulok-ulok ngon Allah. Bah tamong kèe lam neuraka, keuneuk panggang eungkôt lam neuraka, kiban dan panggang. Ini suara-suara di tepi jurang. Nyan su bak binéh neuk, bak binéh jurang hana tapeugah ilèe murtad, takot-takot rhot keu murtad paki. Hana tapeugah murtad gob. Takot-takot rhot keu murtad, na ureueng nyang lagèe nyan iteubiet su. Soe? Hom. Hana tateupeue soe. Bak Rafli tanyong, hana tateupeue soe, pane tateupeue soe nyang bak Rafli tanyong ini. Hai. Droeneuh nyoe adalah peujuang masa depan. Deb na nyang kon-kon ka lahé bak geutanyoe, beujeuet droeneuh keu benteng Ahli Sunnah wal Jamaah ukeue. Beuneupeujeuet droeneuh keu ureueng nyang bermanfaat untuk agama Allah. Keu ureueng nyang lawan ajaran aliran nyang kon-kon inoe i bumoe Aceh. Bèk dua goe peudeuh dua dalam Wahabi, ka gadôh dua dalam droe. Bèk yo tanyoe. Hai Teungku, reman jeuet udeb, hebat jeuet, ka jeuet bék lawan Tuhan. Nyoe lôn peugah haba uroe nyoe lagée nyoe, iseueb lé ureuëng nyoe. Eh, Teungku nyan ka hebat that droe keuh. Peue ka teuntée gobnyan ahli syeuruga? Kareuna hana teuntée ahli syeuruga keuh maka jih tajak beuet. Tatempuh jalan nyang geuyue lé Allah. Man i gata nyang ka peugah nyan peue Jannatul Ma'wa keunoe. Na ya ureuëng ulok-ulok ngon Tuhan, teungoh ulok-ulok. Allah Taala jeuet geupeutamong ureuëng maksiet lam syeuruga, jeuet geupeutamong ureuëng taat lam neuraka. Kon gohlom teuntée Teungku tamong syeuruga. Dan kon gohlom teuntée tanyoe tamong neuraka. Ah, wa peugah haba sang nyoe that na. Kaca arak bak jaroe, glok lé arak. Allah droe teuh teutap geupeuamphon. Hai, Nabi neupeugah lam hadih, "Al-kayyis man dana nafsah." Nyang geukheun ureuëng carông, ureuëng lam donya dua sagai, nyoe kon carông bangai. Soe peugah Nabi? "Al-kayyis man dana nafsah wa amila lima ba'dah." Nyang geukheun ureuëng carông, ureuëng nyang ék peutundok hawa nafsu, geumeamai untuk akhirat. "Wal ahmaq man atba'a nafsah hawah wa tamanna 'alallahi tamanni." Nyang geukheun ureuëng bangai adalah ureuëng nyang peuikot hawa nafsu, tapi raya cita-cita bak Allah beupeuamphon. Teungoh geumeuzina, ureuëng inong sampéng geuteujeuet kheun, "Meunyoe Allah geupeuamphon, teutap geupeuamphon." Ini orang tidak mengerti Allah. Hai turi Tuhan, uroe nyoe nyang peugah agama, ureuëng hana turi agama bahaya. Di saat ipeugah agama lé teungku han paih ngon beue jih kheun, teungku nyan pane na, bak lapék kitab geubeuet. Ijih meulapék dai turi. Nyang kheun nyan meulapék dai turi. Ka teungku geubeuet bak lapék kitab, na yai peugah meunoe, "Hai teungku, meunyoe dumnan jeuet neuh, neujak beuet lom ilée." Kiban cara dinilai ureuëng jeuet lé ureuëng hana jeuet. Ci neupike keu ngon ulée na bangai ureuëng. Nyan kon peureuseh nyan. Tamat TK mengajar SMA, jeuet tameungajar SMA tamat TK? Han jeuet kan? Han jeuet. Meunan cit kiban cara tapeugah teungku hana jeuet, itanyoe meubée dayah hana teupée. Uroe nyoe beungéh ureuëng watée tapeugah. Ngon beuet han item. Bak peugah masalah agama galak. Bak peugah masalah Tuhan jih meisa. Sang-sang jih sikali treun wahyu buklam malam Jumat. Man ék hana peue-peue na peugah meunan, hai dak iseueb-iseueb lôn toe, hana iseueb droe. Nyang bék takheun keu ureuëng, ka hana tatunyok sipulan sipuléh. Maka geulakée peurtanggongjawaban singoh uroe akhirat lé Allah Taala. Mandum. "Wa man nu'ammirhu nunakkishu," ureuëng nyang ka lheueh kamoe bi umu panyang, kamoe bolak-balek keujadian. Neulakée tanggong jaweueb uroe akhirat lé Allah. Sigoe tapeuleueh nafah nyang sigoe nyan geutanyong lé Tuhan. Ho ka peuleueh nafah nyan ateueh idong inong gob. Sigoe takleb mata nyan sigoe geutanyong lé Tuhan. Ho ka kleb mata bak hareuem bak tahleueng. Oi lôn han kupatéh nyan, Nabi lam hadih neupeugah, "La tazulu qadamal abdi yaumal qiyamah hatta yus'ala an arba'." Han meugeusé meusaboh langkah uroe kiamat, keucuali lheueh geutanyong peuet boh peukara. Ingat beugét-gét. Han meugeusé meusaboh langkah uroe kiamat, lam blang padang mahsya inan taduek. Sang-sang mata uroe sijeungkai ateueh ulée teungku meutuwah. Keucuali barô jeuet tajak lheueh geutanyong peuet boh peukara. Nyang peurtama peue teuma geutanyong, "An umrihi fima afna." Umu nyang ka lheueh geubi lé Allah Taala ho tapaké? Nyang geutanyong lé Allah uroe akhirat. Hai, umu nyang ka lheueh kujok lé lôn ho kamé umu nyan? Peue bak maksiet peue kon? Peue na meuguna untuk taat peue hana? Na ka ibadat keu lôn ataupun hana? Neutanyong lé Allah Taala uroe akhirat. Umu nyan kon umu gratis. Geutuntut lé Allah, neulakée bayeue lé Allah. Meunyoe teukeudi tapeubuet desya inoe i donya. I donya nyoe han geulakée lé Allah, han geuazeueb langsong, tapi di akhirat geuazeueb singoh. Nyang keudua neutanyong lé Allah Taala, "Wa an syababihi fima ablah." Muda nyang ka lheueh neubi lé Allah, ho tapeuhabéh muda nyan. Nyoe droeneuh muda mandum nyan. Keu hana nyang tuha inoe meusaboh. Keucuali tuha-tuha droe. Inoe nyang na tuha bi sagai sidroe, laén saboh tan tuha. Laén tuha-tuha droe nyang meuseu gurée Karim, tuha-tuha droe. Nyang keubiet bu hana tuha lom. Hai ka peulara nyang gon nanggroe raya ngon tuha-tuha droe nyang gon. Nyang keubiet bu hana tuha lom. Ya kan? Teukeudi geumeukawen saboh teuk mantong na soe preh. Teukeudi, tapi bék goyang, santai mantong. Ha. Nyang taneuk peugah putra ilée nyang taneuk peugah. Muda nyang ka lheueh geubi lé Allah geutanyoe ho tapakek muda nyan ho tamé. Peue tapeuhabéh bak mabök? Peue tapeuhabéh bak judi? Peue tapeuhabéh bak buntut? Atau tapeuhabéh bak ibadat keupada Allah Taala? Geutanyong muda nyan. Bak maksiet kah ataupun bak taat kah? Neutanyong lé Allah Taala. Nyang keu lhée akan neutanyong lé Allah, "Wa an malihi min ainaktasabah wa fima anfaqah." Harta nyang ka na, neutanyong lé Allah, pat tacok, ho taba. Kon sipeue geutanyong, dua peue. Pat tacok, ho taba. Na ureuëng beutôi geucok, salah geuba, meuramah uroe akhirat. Na ureuëng salah geucok, beutôi bak geuba, meuramah cit. Toh contoh. Igotnyan geujak u blang ataupun geumukat kaya geuh. Dudoe geucok harta nyan geuinvestasi bak maksiet Allah. Geupeuduek bak-bak nyang hana geuridha lé Allah Taala. Beutôi bak geucok, salah bak geuba, geutanyong lé Allah Taala uroe akhirat. Ataupun salah bak geucok, beutôi bak geuba. Nyan pih geutanyong cit uroe akhirat. Toh contoh, agen sabu-sabu. Jih biasa, biasa nyoe. Keunan agen sabu-sabu nyang meuseudeukah han teuk keunan kah? Ya, tujoh boh leumo keu fakir miskin. Peugöt meuseujid saboh sidroe. Ha? Nyang hana geuboh keramik bak Ka'bah idéh gobnyan. Nyang meuseujid mandum geuboh. Nyan salah bak geucok, walau bak geuba beutôi hana geukira lé Allah. Apalagi salah bak tacok, salah bak taba. Geutanyong lé Tuhan singoh uroe akhirat. Pat tacok ho taba, maka droeneuh nyang ka jeuet keu mak, nyang ka jeuet keu yah, bék neupuwoe ata hana göt u rumoh. Nyan neuingat. Meunyoe keu aneuëk neubi harta nyang hana göt, aneuëk nyoe hana tateu'oh peugöt di dayah. Harta taneucue bak panaih gob, watée jeuet keu aneuëk, keu aneuëk panaih. Tapeubeuet awamé nyoe dayah, kiban taneuk peubeuet aneuëk panaih, meugeureutuet akai lagée akai bak panaih. Hasil bak panaih gob. Harta nyang geukirém keu aneuëk, harta daripada hasil peungeut gob. Pane mungken aneuëk nyoe gleh até. Harta nyang geukirém harta daripada cue ata gob. Han mungken aneuëk nyoe akan beutôi. Maka tanyoe ureuëng chik, mulai lam kandongan phon hai, payah jaga bék sampai itumia pajoh ata hareuem lé aneuëk. Kareuna meunyoe ata hareuem ka itamong lam tuboh, nyoe pasti ata nyang ipeutubiet juga akan hareuem. Pasti nyang meuhana tobat keupada Allah Taala. Maka ingat, Allah Taala akan neutanyong pat tacok harta dan ho taba harta. Nyang keupeuet akan geutanyong lé Allah Taala, "Wa an ilmihi madza amila fih." Ileumé nyang geutanyong lé Allah Taala, na tameuamai ngon ileumé nyan. Nyang ka geutanyong teungku kah? Apa gak bak gob tanyoe beujeumon taseumayang duha, biraya tahaba. Lapan rakaat, tahajud 20, seumayang bak awai watée, beunajak majelis taklim, nah, meuseudeukah beuleu-leu. Mai teungku hana meuseudeukah, meunyoe meuseudeukah lôn soe tueng seudeukah. Bak gob jeumon tapeugah, tapi droe teuh hana jeumon bak tapeubuet. Nyan geutanyong lé Allah Taala, ileumé nyang ka na nyang uroe akhirat, hai. Ileumé nyang kujok keu droe keuh kon kuyue peugah-peugah toh. Ileumé nyang kujok keu droe keuh kuyue mamai. Geutanyong lé Allah. Maka jih droe-droeneuh dan ulôn tuan, bék jeuet keu M Kios. Teuh M Kios. Ureuëng transfer-transfer pulsa tok keu gob. Droe kadang meupulsa dan di dalam. Bék sampai geutanyoe jeuet keu agen iéleumé, agen tok. Peugah-peugah sagai iéleumé. Óh peubuet ka han tateuoh. Nyan geutanyong lé Tuhan uroe akhirat. Bék neupike jeuet keu teungku mangat. Nyoe lôn malam nyoe. Lôn jak keunoe lôn peugah bak droe teungku beujeumot-jeumot, neumulang beujeumot, neuhebeuet beujeumot, neuhoreumat gurée, beutek mata gajah gudah, hai keubiri unta macam kupeugah bak droe. Seumayang suboh beuawai watée, han jeuet teulat. Enteuk lôn kuwoe keudeh, seumayang suboh lôn sideungoe poh 7 singoh. Geutanyong lé Allah Taala bak lôn uroe akhirat, "Hai Teungku Mustaqim," pane geukheun teungku keu lôn lé Allah, "hai GAM. Malam nyan kon kajak droe keu keudeh u dayah Darussalam Al-Munawwarah. Kapeugah seumayang beuawai-awai, idroe keu poh 7 uroe nyan." Ya Allah, hai lôn kon ka jeuet keu abah. Hana lagot bak Tuhan, lam neuraka jak. Hana geuturi abah ngon abu lé Allah Taala uroe akhirat. Abu Lahab lam Quran itamong hana geuturi lé Tuhan. Hai teungku, teungku meutuwah, "Manizdada ilman wa lam yazdad huda, lam yazdad minallahi illal bu'da." Soe nyang meutamah iéleumé tapi hana meutamah yo keu Allah Taala, nyan ureuëng maken jiôh ngon Allah. Jadi iéleumé nyoe kon untuk peusapat-peusapat tau. Kon untuk tajak peugah lôn jeuet kubaca Tuhfah meusampéng. Jeuet kubaca Tuhfah ulée u yup. Jeuet kubaca Tuhfah ulée u ateueh. Jeuet kutôb kuapai. Kon nyan ukuran. Ilôn meunyoe awamé nyan 1000 boh nok jeuet kusurah dari 13 boh nok. Kon nyan ukuran. Igob bét Alfiyah 1002 boh dari ateueh, ilôn dari sampéng lagée bieng jeuet kuapai. Kon nyan ukuran teungku. I dayah jeuet tabangga-bangga ngon ata nyan. Tapi trok u gampông kon nyan jeuet keu ukuran, apalagi bak Allah. Nyoe lôn peugah bak droeneuh, nyang jeuet keu ukuran iéleumé adalah beramal deungon ilmu. Ubé na tameuamai? Ubé, bé, ék. Mam nyan ha ék? Oh, nyan ha peugah nyan. Nyan lagée tapeugah hawa boh manok siteungoh matang bak ureuëng umu 64. Hana pat tapeugah apa, hana pat tapeugah apa. Jadi nyang geukheun iéleumé, iéleumé nyang na boh. Kon iéleumé nyang kosong dari boh. Nan turi iéleumé nyang na boh, iéleumé nyang na beuramal, kon iéleumé nyang kupeugah-peugah tau. Kon lheueh jak lét ureuëng lam meuseujid hana jamaah droe. Hai, nyoe lakée meu'ah, boh. Nyoe lakée meu'ah bak ureuëng droeneuh. Nyoe kon kupeugah keu ureuëng droeneuh. Kupeugah ikeue ureuëng droeneuh. Nyoe neusimak haba lôn. Kon kupeugah keu ureuëng droeneuh, kupeugah ikeue ureuëng droeneuh. Muphom ka? Hana lôn peugah keu ureuëng, lôn peugah ikeue ureuëng droeneuh. Soe nyang ka meutamah iéleumé nyan, peutunyok hana meutamah, nyan maken siuroe maken jiôh ngon Allah. Glah sa saf sa. Glah dua saf dua. Glah lhée saf lhée. Glah peuet saf keupeuet. Glah limong saf limong. Glah nam saf nam. Glah tujoh gadôh saf. Pane cara? Kaya. Meunan cit geutanyoe nyang santri. Nyoe kon keu droeneuh kupeugah, ikeue droeneuh. Óh watée geujak pakat jak lé gurée lam meuseujid, tatem lôb lam WC kiban lé ulée nyan. Kiban ka ulée, hai, meuseujid hana mubée, Teungku. WC kan mubée ulée, taduek lam WC nyan. Nyan bahai kupiké. Lheueh hana jamaah, tamong lam WC sambilan piep rukok sikhan lom. Nyan ureuëng duek lam keubon syeuruga, awak peupacat keubon syeuruga. Keubon syeuruga hana pacat. Jadi bék ngon iéleumé nyang kupeugah. Nyoe Teungku geutanyoe beujeuet keu ureuëng taat keupada Allah Subhanahu wa Taala, meunyoe tabaca Waqiah, oh, ureuëng geubi raseuki, oh, seupôt lalée ngon ata nyan. Nyan kon habéh baterai bak peubulat bola senter nyan. Cok baterai, pasoe lam senter, peubulat, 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 boh lé. I gob ka lheueh jak tarek gluh meulhèe boh. I tanyoe iwoe gob puwoe gluh keunoe gampông, ka habéh baterai limong neuk bak peupaih bola senter. Hana teumé jak cok duek di. Iglé. Jadi bèk habéh baterai bak peubulat bola senter. Beramal dengan ilmu, ilmu akan geutanyong lé Allah Taala uroe akhirat. Nyoe tanggong jaweueb. Kon meucéh droeneuh, meunan cit lôn. Ilôn malam nyoe lôn peugah keu droeneuh, singoh droe ku lagèe hana meukeuteupeue peugah habéh keudeh. Teutap geuhayôn lé Tuhan uroe akhirat. I donya nyoe jeuet tatôb, jeuet tajak keunoe, jeuet tajak keudeh, jeuet tasogok. Allah Taala han geutueng sogok uroe akhirat. Meunyoe hak neuraka, neuraka geujok lé Tuhan. Meunyoe hak syeuruga, syeuruga neubi lé Allah Taala. Nyang sogok hana tueng lé Allah. Nyang beuneuingat, maka titik akhir kemudian meunurot neupeubuet inoe donya. Maka droeneuh nyang ka trok keunoe u dayah, nyoe nyang paleng peunteng keu geutanyoe. Duek beujeumot inoe dayah sajan Nabi. I donya meusapat ngon Abi neumeudoa uroe akhirat Abi neupeutamong syeuruga lé Allah Taala, i tanyoe pun beumeusapat ngon Abi. Kiban cara? Di Abi geubeuet bak Abu Kuta Krueng. Geumeusadeue bak Abu, Abu geupeutamong syeuruga lé Allah Taala, Abi pun geupeutamong syeuruga lé Allah Taala. Ilôn meunan cit lôn beuet bak Abi, lôn beuet bak Abu ideh Kuta Krueng. Han ék tatamong syeuruga keudroe watée tanyoe kon agen syeuruga. Kon watée lôn peugah bunoe kon salah gob beutôi droe kon, bék jeuet keu apa taak bak deungoe haba. Leubeh peugah nyan cit kapai that droe kon. Nyoe pakat sama-sama untuk kebaikan. Droeneuh nyang ka na i dayah, duek beujeumot i dayah, beuet uroe malam. Neuwoe gampông nyang hana ngon mantong wét-wét nyang hana meuho tunong, meuho barôh. Hana meuho barat, hana meuho timu, mé keunoe u dayah. Tapi trok u dayah bék jeuet keu bodrek. Sakét ulée gob. Bék i gampông 13 goe ikab lé asée pungo ka. Eunteuk ikheun teuk lé ureuëng nan teupeu ikheun. Awak dayah paléh-paléh that. Nyan, na tom deungoe su nyan? Nyan, nyoe kujaweueb malam nyoe lé lôn, boh. Kujaweueb. Awak dayah paléh-paléh that imeucewek. Ha, ka, saboh. Awak dayah paléh-paléh that imé inong gob. Dua. Awak dayah paléh-paléh that imeujudi. Lhée. Awak dayah paléh-paléh that iceumeucue. Peuet. Nyan su-su ureuëng gampông nyang jeuet keu sakét pinyueng ulôn tuan dan teungku-teungku nyang laén. Kon awak dayah icue ata gob, kon. Tapi pancuri ka ijak u dayah. Kon awak dayah dimé inong gob, kon. Awak meuinong ka ijak u dayah. Kon awak dayah dimeubuntot, kon. Awak meubuntot ka ikong u dayah. Kon awak dayah mabök, kon. Awak mabök ka jak éh keunoe u dayah. Dayah bengke. Hana istilah bengke peutamong Honda God, hana. Hana. Makanya kupeugah bék na su-su nyang sumbang keu dayah. Nyoe seueb-seueb lôn mantong, bék seueb dayah. Ka dayah hana beutôi, dayah hana nyoe meunyoe lagée nyan teungku ikée han kuajok buet kiban cit teungku lagée droe na. Ataupun teungku nyan beumeutarieng kiban nyang beutôi droe. Orang kon kala salah, salah persepsi tu. Jadi kon awak dayah pancuri, pancuri ka ijak u dayah. Barokon sigohlom ijak u dayah siminggu tujoh boh gadôh leumo gob. Lheueh ijak u dayah siminggu dua boh, soe göt icum-cum tujoh boh ngon dua boh, sijaweueb. Meusaboh hana göt, pakon carông. Hana meusaboh hana göt. Hana göt meusaboh. Hai cum-cum hana göt cum-cum. Hana, pane göt cum-cum lé tujoh boh hana göt, dua boh hana göt. Man soe brat hana göt, brat hana göt tujoh. Meunyoe barokon sigohlom ijak u dayah, icum-cum ikubah pruet lam ureue, nyoe pruet-pruet nyang göt, watée ijak u dayah kon ka göt bacut. Sigohlom ijak u dayah barokon sibuleuen 13 boh putôh. Putôh sambong, putôh sambong, putôh sambong. Meuturi ngon si Ramli nyoe putôh ngon Ramlah jih, meuturi ngon si Maun nyoe putôh ngon si Maah jih. Lheueh jak u dayah sibuleuen saboh sagai ka kureueng. Jadi awak dayah hana brok, göt. Awak dayah awak göt. Takbir. Takbir lom. Ah, meunan beuseumangat. Bék leumoh syahwat. Lôn padahai kan, lôn padahai sakét, hana sehat. Bunoe pike ju, na impus bak jaroe. Man lôn han ék wapeu impus keunoe, nanti ikheun jeumot that, emang kamoe lôn. Ikheun jeumot that lôn. Jadi ka keuh hana kuploh impus ideh kujak keunoe. Pakon kujak? Karena Abi. Nyoe kon bak Abi hana lôn jak. Karena Abi, karena guru. Tidak ada kata han untuk gurée. Nyan beuna ingat. Han jeuet han. Mesti ék, ubé-bé nyang ék. Ubé-bé ék. Meuseu geuyue beuet batée raya. Ka hana ék neubeuet, neucuba-cuba untuk beuet. Dan gurée pih hana pungo, sehingga geuyue beuet batée raya gurée. Kaya nyang beuna ingat. Jadi, tanyoe peugah putra, hijrah dari hana beuet, beuna beuet. Dan beuna ingat, jak beuet nyoe bék jak dua-dua tok keunoe jak peugöt pih seuparuah bék. Barô berhasil jak beuet beuna lhée peukara. Neungieng lam taklim-taklim nyoe meunyoe salah neukoreksi tu. Wa qila yahtaju fit ta'allum wa tafaqquh ila jiddi salasah. Peureulée watée meununtut beuna jeumot lhée droe ureuëng. Nyoe simak, padum droe ureuëng beujeumot? Lhée ya. Al-muta'allim, nyang peurtama beujeumot droe. Teugeurinyen, geurinyen, teugeurinyen, geurinyen. Watée beuet mantek geupeugah lé gurée qadhiyah, hamliyah, kulliyah, musyawarah nyang deuh tadeungoe kon nyan. Qadhiyah, hamliyah, Darul Munawwarah. Keupeue dah? Jadi kon nyang peureulée deuh tadeungoe tanyoe. Jadi beujeumot droe ilée phon, beujeumot. Kiban jeumot? Ék beuet, beujeumot. Jamaah, beujeumot. Meuulang, beujeumot. Nyoe lôn peugah boh, peugah seujarah biôh. Lôn awai lôn beuet bak Abi. I Kuta Krueng. Nyoe kan pujoe droe. Peugah keunyataan. Dan keumotivasi keu droe. Lôn teumasok ureuëng nyang teuga mulang. Han patéh tanyong tu bak Abi nyoe peuko. Siteungoh limong kupiôh mulang. Nyan dum teuga kumulang, tapi lagée nyoe bangai. Neupike ju mi hana kumulang, kon jeuet keu ureuëng piléh plôk kuai droe. Meunyoe ureuëng malém na laén, tapi lôn teumasok ureuëng nyang teuga mulang. Dan lôn watée Kuta Krueng, nyoe lôn peugah, untuk jeumot droe, hana ranking sa lôn. Hana. Juara umum sabe-sabe. Ié, ureuëng droe. Ié, hana patéh. Ah, nyang peunteng beuneutem patéh karena ka kutem peugah. Ateueh nama beuneutem patéh, bék hék lôn peugah meuneupatéh, droeneuh neuoh mantong keuseunang até lôn, ka jeuet. Nyang na juara, kon juara umum sigoe. Glah lhée ya. Pakon kon juara umum, hana kuikot ujian. Glah peuet kuikot lom ujian, juara umum lom. Glah limong, gesa cit. Glah nam, gesa tamat lôn baru kugoe. Dan bukan nilai kaleng-kaleng. Ai, bukan kaleng main li. Ai, nyoe wallah. Deungon nan Allah, kon ateueh teukabu lôn peugah. Ateueh mangat na motivasi. Lôn berarti motivator. Nyoe malam nyoe nyang keuh bi seumangat tok keu awak Darussalam. Mulang beuteuga. Deb na ukuran neumulang, bék piôh-piôh. Pajan meupiôh, watée trok malée mawöt geukheun, ka jeuet piôh. Nyan watée nyan barô piôh. Piôh mulang kheun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Piôh mulang. Ka beujeumot droe ilée. Nyang keudua wal ustad, beujeumot gurée bék teuko leubot. Bék payah gujak abi lé kuteupue keu eunteuk nyoe ka seumeubeuet, oh teuku yuah na ka seumeubeuet dalée ka peugöt droe. Hanjeuet. Gurée beujeumot, gurée beugab-gab badan, walau pajoh ukon masén badan beugab. Dan gurée beuganteng. Hai maksud beuganteng beugleh, mamsé hi lôn ka hana ganteng. Lagée hi jalan gohlom lheueh, hom ka hana ganteng. Tapi Tapi beugleh, beuseurpih, watée ék seumeubeuet bék-bék angék, luwah teumpat. Bék enteuk pakon tapike murit raya ibi lapak keu geutanyoe, peue dihoreumat keu rupa jih bék angék meucukupôi ka bék. Beugleh, jeuet keu gurée beugleh. Dan beujeumat-jeumat gurée, beujeumat-jeumat. Ya, beujeumat-jeumat. Ka. Beujeumat bak geuseumeubeuet, beujeumat bak geukontrol, beujeumat bak geupeuulang, beujeumat meuseu hana péng bak geulakée péng. Beujeumat. Teuh peugah hai. Ilôn ka treb ka peubeuet droe keuh. Man, puah, hana mudah rukok meuseungoh bungkôh. Beuna cit sigoe-goe dan tanyoe bék kriet. Eunteuk meuseu gurée karab geumeukawen, geukeuruleng, toh-toh. Meuseu na kiban na kak geuh rumoh, pelan puléh, na adék, pelan puléh kan? Nyan meuseu aku peugah. Nyan meuseu. Kan jeuet lagée nyan. Kan hana masalah nyan. Nyang bék lakée meucewek, nyan nyang hanjeuet. Lakée keuneuk halal, keuneuk peuhaleue, keuneuk mé. Ata nyan, putra ata nyan? Jeulamé. Dan idroeneuh bék yo bak neupeutaba. Tapi watée neupeutaba neungieng cit. Neungieng keu kak, neungieng keu adék, neungieng keu gurée, meunyoe dumnan ganteng. Eh, cocok kupeutaba kak droe, eh, cocok. Ya, meunan. Bék lheueh neupeutaba nyan lagée geulôb lam seupôt tu. Bék cit. Jadi beujeumat gurée. Nyang keu lhée nan tusoe beujeumat, wal aba. In kana fil ahya, beujeumat yah bak geukirém péng. Meunyoe teukeudi yah mantong udeb, bék kriet lagée tapeuet ék linot lam bak mé. Meunyoe keu nyang jak sikula, meujuta geukirém. Keunoe keu aneuk ya hidayah, yo geuh hana masa depan. Bék yo hana masa depan. Hana masa depan tapakek spion tasurot u likot. Peue yo neuh, lagée moto panyang. Jadi lhée droe ureuëng nyoe beujeumat. Malém aneuk nyoe ngon jeumat lhée boh peukara. Jeumat droe, jeumat gurée, jeumat yah. Dan beuna dukungan bak yah. Bék yah geuseueb gurée. I gurée geuseumeubeuet jih, nyan han meujan malém nyan. Nyan sampai teubiet jumajun han jeuet keu ulama nyan. Paleng jeuet kawai ko jumajun, doh, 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 doh. Meunan cit tanyoe ureuëng chik i gampông nyoe meusti nyang na aneuk inoe dukung dayah. Hormati gurée nyang seumeubeuet aneuk geutanyoe. Sigoe-goe kheun bak aneuk, "Neuk, gurée keu lawét nyoe na geupajoh bu, na eungkot, hana, nyoe pat eungkot neuk keu gurée." Bék gurée geulewat, itanyong honda, wush, tapeuplueng ju honda. Abée lah abah gurée aju mandum. Eunteuk lam até geuh. Lam até geuh. Uma, sigoe gobnyan na honda lagée nyan. Lagée nyan geupeugah ateueh lôn. Mah hana geukheun. Lôn cit hana honda, hana geukheun ata nyan. Ayah nyoe beuna rasa hormat keu gurée. Meunyoe hana jeumat droe ateueh, han malém. Dan neupeugah lé seubagian ulama, malém nyoe 70% ngon khidmat, ngon khadam gurée. 30% teuk ngon ék beuet ngon mulang. 70% ngon khidmat, khidmat kitab, khidmat agama, khidmat gurée. Meunyoe hana jeumat, han malém. Man kon na geupeugah lam kitab Ta'lim-Ta'lim, "Man qara'al bab walajja walaja." Ka trok beuet keunan. Soe nyang thok-thok pintoe, ithok sabe, teuhah pintoe. Kuboh cuntoh, mangat tamong lam ulée nyan. Idroeneuh na galak keu si Aini. Idroeneuh pas-pasan. Cit memang han ék tapeulewat ngon wireuen, ék gelanggang wireuen han ék tapeulewat. Hah? Hai lagée hi lôn tu. Kan? Hana göt hi. Si Aini memang bunga jih, lagak that. Lagak that. Nyoe keu cuntoh. Tajak peugah teuk lé geutanyoe. Dek, lôn galak keudroe. Eh, tem. Ci jaweueb nyang nan Aini, eh, tem Aini. Han. Han item. Teutapi tieb uroe tapeugah. Tieb uroe. Lagée pajoh bu, beungoh sigoe, luho sigoe, seupôt sigoe. Han item 3 minggu, 2 minggu. Han item 2 minggu, 3 minggu. Han item 3 minggu, sibuleuen. Han item sibuleuen, 2 buleuen. Sampai sithon tathok até si Aini, thok, thok. Sampai ikheun, "Bang, memang hana ureuëng lagée droe." Meunyoe ureueng laén göt-göt hi, tapi hana mulia até, bang. Ya, nyang kai mainan. Droeneuh, bang, memang ruman neuh hi beurontok reuloh, bang. Tapi meunyoe até droeneuh, bang, lagèe até malaikat. Ya, padahai malaikat meuaté tan. Geuneuk peugah putra, tapi até droeneuh lagèe malaikat, bang, göt that-that. Bang, sithon ka, bang, beuh. Ka meurasa luluh até nyoe, iteurimong lah lé si nyan. Kan ya kan? Nyan gara-gara apa? Gara-gara thok sabe-sabe thok. Beungoh sigoe, cot uroe sigoe, geujép ubat. Geujép ubat lambung, beungoh sigoe, cot uroe sigoe. Seupôt sigoe. Nyan beujeumat bak thok, nyan dum até ureueng inong, apalagi ileumèe. Ileumèe brat lom. Brat lom payah tausaha. Hana mungken udép kuah jeuet ka malém. Bèk neuangieng Abu Kuta, bèk neuangieng watèe ka jeuet keu Abu. Watèe mudi jameun, watèe di rubèe jameun. Abéh boh musabah bak ngon ibadat. Itanyoe boh musabah 10 thôn mantong ata thôn. Jadi beusunggoh. Teuingat lôn lam kitab Ta'lim Muta'allim na syair. Putra neupeugah lam syair nyan. Al-jiddu yudni kulla amrin syasi'. Kesungguhan dapat mendekatkan sesuatu yang jauh. Sidroe ureueng inong di Sabang, ureueng agam di Kutacane, ngon sunggoh-sunggoh bak geuboh minyeuk Honda, ngon sunggoh-sunggoh bak geugaih Honda, ngon sunggoh-sunggoh bak geupeuubat luka watèe rubah Honda, trok di Sabang geujak. Al-jiddu yudni kulla amrin syasi'. Bersungguh-sungguh dapat mendekatkan sesuatu yang jauh. Wal jiddu yaftahu kulla babin mughlaq. Kesungguhan dapat membuka pintu yang terkunci. Wa ahaqqu khalqillahi bil hammin imri'un zu himmatin yubla bi aisyi dhaiqin. Ureueng nyang paleng cocok udép susah adalah ureueng nyang mempunyai keinginan nyang ureueng nyan geubri cobaan lam udép lé Allah Taala. Berarti ureueng nyang paleng cocok udép susah ureueng carông, kon ureueng bangai. Wa minad dalili alal qada'i wa hukmih, sebagian daripada bukti kehebatan Allah dan ketentuan Allah. Bu'sul jahili, bu'sul hamiqi, bu'sul labibi, wa tibu aisyil hamiqi al-ahmaq. Sebagian daripada tanda-tanda kebesaran Allah adalah susah udép ureueng carông, seunang udép ureueng bangai. Nyan tanda kekuasaan Tuhan nyan. Maka ureueng jak beuet nyoe nyang carông-carông cit tan péng. Kungieng ku. Nyang carông-carông hana péng. Ka jeuet ubu siuroe sigoe, dua uroe sigoe. Nyan tanda kekuasaan Allah nyan. Bèk neupiké peue. Lakin man ruziqal hija hurimal ghina. Ureueng nyang ka neubri akai carông lé Allah Taala, hurimal ghina, han geubri kaya lé Tuhan. Wa dhiddani yaftariqani ay yatafarraq. Dua boh lawan han item akan meusapat. Na apai nyan? Peue hana na apai, peue meudeungoe tan tupat deungoe. Nan tupat deungoe lé. Lheueh nyan geukheun lom lam syair Uyub nyan putra. Tamanna an tumsiya faqihan munadhiran. Min ghairi qaddin wal jununu fununun. Galak beujeuet keu ulama malém fiqah, beubeureutéh. Watèe tameudawa krak, bèk hék tapi pungo ureueng macam-macam geupeugah lagèe tam nyan. Galak beujeuet keu ulama tasawuf, beujeuet keu ulama fiqah, hék bèk. Nyan bahagian daripada pungo. Jadi hanjeuet hana hék, meusti beuna hék. Neupeugah lé sahabat, putra neupeugah, "Zalaltu taliban, hina lôn watèe lôn meununtut. Wa azaztu matluban, mulia lôn watèe tuntut." Nyan ngieng abu-abu tu. Na nyang abu geuék moto, lôn teuingat that abi peugah meunoe. Ék moto, peue moto nyang paleng hayeue nyang putra moto drop, hana teupeue nyang bak nan moto hai kuapai laén kon ék ni. Putra Lexus, oh, Lexus. 3 miliar leubeh saboh. Na abu geuék, na abu Alphard geuék. Na abu Vellfire geuék. Na Abu. Pokok jih meutuah lagak-lagak lah. Na Abi Innova geuh. Rebon tu. Itanyoe nyang gohlom jeuet keu Abu, gohlom jeuet keu Abi, na cit taék moto, 300 sigoe-goe bak jalan. Nyang peunteng moto. Nyan pajan masa taék moto, pajan watée ka malem. Bék awai meupike keu peuet pha, apalagi keu dua pha nyang meujak-jak. Bék lé pike. Meunyoe malem kon, hana payah jeulamé nyan. Ata kuneng nyan sagai peureulée ya. Inong dum. Na malem na inong, hana kheun lé na péng na inong, na malem na inong. Pre lom. Pat tacok Teungku? Tersedia di toko-toko terdekat kecintaan anda. Nah. Yang penting putra, beumalem. Beumalem. Ubena malem, ubena susah. Nyan hana susah, han malem. Nyoe, ubena malem, ubena hak neubi lé Allah, ubena hék. Meunyoe hana hék, hana hak. Ubeuet hék, ubeuet hak. Raya hék, raya hak. Hana hék, hana hak. Na ureuëng hana hék, na hak. Toh contoh, awak nyang iteuoh cok hak tapi hana hék. Nyan jeuet peugah, yo teuntu. Nyan awak nyan na hak, hék tan. Ipeueu pulpen sagai ateueh buku, na ju hak, hék hana. Ipeujak pulpen dak se teken jih tok, ka na ju hak, hék tan, na hék bak teumé keunan. Hana, hak dum-dum maju, 100 juta hak, hék meubiôh tan. Nyan na hak, kheun hana hék. Ubena hék, nyan ubena hak. Biqadril kaddin tuktasabul ma'ali. Ubena susah, ubena geubi hebat lé Allah Taala. Ubena susah, nyan ubena neubi hebat lé Allah Taala. Ubeuet susah, ubeuet hebat. Raya susah, raya neubi hebat lé Allah Taala. Hana susah, hana neubi hebat lé Allah Taala. Wa man talabal ula sahiral layali. Soe nyang peureulée hebat, meujaga watée malam, ibadat keu Allah Taala. Bék éh 'oh malam. Tarumul izza tsumma tanamul laila. Igata peureulée beumeugah, tapi éh watée malam. Yaghusul bahra man talaba al laali. Ureuëng meunyoe geuneuk cok peurmata, nyan teutab payah nom lam laôt. Uluwul ka'bi bihimamil awali. Hayeue martabat ngon seubab na cita-cita nyang tinggi. Wa izzul mar'i fi saharil layali. Hebat ureuëng teutab bak meujaga watée malam. Nyan ingat nyan, keupeue cit neubeuet taklim-taklim. Wa man ramal ula min ghairi kaddin. Soe nyang jak mita hebat tapi bék payah meususah payah. Adha'al umra fi talabil muhali. Nyan ka jak mita sesuatu nyang mustahil. Jak mita gapah bak leubeng, em teumé. Gapah bak leubeng, em teumé. Han meuteumé ya. Santan bak u groh, em teumé. Han meuteumé. Keumudian uyueb nyan na neukheun lom lam taklim-taklim peutrang. Ittakhidz laila jamala tudrik bihi amala. Meunyoe peureulée beumalem, peugét malam keu unta. Cok malam peugét keu unta, ék malam, bék ék. Peugét malam keu unta, bék peugét malam keu Vespa rubah. Jadi beuna meuulang. Kader masa depan tanyoe teungku. Han teudong agama ukeue meuhana geutanyoe. Jadi tanyoe nyoe teumasuk teuntra-teuntra Allah. Gaji neubi lé Allah. Bék yo hana gaji. Teungoh tabeuet cit hana sapeue na nyoe. Tapajoh ongkoh masen, inoe na pajoh ongkoh masen, teungku. Pajoh ongkoh masen, sigoe-goe ongkoh kadra, pajoh ju. Hana masalah. Nyang penting beujeumot-jeumot. Dan ingat haba lôn sipeu, teungoh neubeuet, bék neumeuturi nyang kon-kon. Hanjeuet. Nyang meuturi lé. Ngon si pulan nyoe hanjeuet meuturi, ngon si pulan jéh hanjeuet meuturi, hanjeuet. Kareuna meunyoe ulée droeneuh ka neupasang ho laén, nyoe iéleumé treb trok lam dada. Treb trok iéleumé lam dada. Nyoe meunoe juara umum awak pane meunoe? Kabilah peue? Lhokseumawe. Ya, ni. Ho ka awak Bireuen? Ho? Itanyoe kon ka hanjeuet keu singa i luwa, keu singa kandang beujeuet. Bèk keu singa geureumpok droe hanjeuet. Oh ka awak inoe wai, cicok juara umum ukeue sigoe. Nyan meuri aju hana meusunggoh-sunggoh nyan. Abi geumita péng ngon göt hék geuh. Nyan peue neupeugah inoe dayah? Peue neumita cok suet cok, mita cok suet cok peue? Hai maksud mita cok suet cok kan? Oh, watèe peureulèe takheun bu, sak cok. Oh, watèe ka su'um suet cok. Pajoh-pajoh bu dak? Ha, seh. Lagèe lôn peugah bunoe kon. Beuna jeumot droe, beuna jeumot gurèe, beuna jeumot ayah. Bèk yo, jeuet keu ureueng beuet bèk yo. Musoh le. Lam donya nyoe le musoh. Musoh paleng rayeuk nan tudum droe lé musoh paleng rayeuk. Peuet droe. Hana laén. Nyang peurtama musoh paleng rayeuk donya. Maka bèk laloe ngon reuen-mareuen donya teungoh beuet. Nyan musoh paleng rayeuk. Nyang keudua musoh paleng rayeuk nafsu. Hawa nafsu. Teungoh beuet hawa nyoe, hawa jéh, 'oh teuka meukawen awak saboh lokal, kamat ulèe duek bak sagoe mageunum ka balek tiep. Ka hana piep lé rot puténg, ka meuteut puténg, pakon? Pakon? Ka teuingat ka, ka ninggoe, ka meukawen. Meukawen gob putra urusan nyoe lé. Gob bah meukawen laju. Itanyoe dua peue i dayah, meunyoe keu ruek maté tu. Duek laju i dayah. Man ék na teungku jeulamé nyan? Na. Ateueh nama ka trok watèe hana jeulamé item. Meunyoe gohlom trok watèe beuna jeulamé hai item gob, ipike bocil keupeue. Bocah-bocah cilik. Aneuk miet meu aneuk miet, enteuk meuklik teuk, ya puwoe aneuk miet bak ma aneuk miet keudéh lom. Jadi bèk peuturot nafsu. Ka galak keu Honda teungoh beuet, sang meunyoe na Honda Aerox mangat taéh. Meunyoe na Honda peue? Honda peue? Ah, PCX. Meunyoe na Honda MX. Hai teungku, ilôn sapeue hana, beutôi? Droe ku sagai teuk na. Honda tan lôn, hana Honda lôn. Moto hana. Na moto ka kupeubloe. Hana lé sama deungon, enteuk ka mungken wak-wak lôn na moto pat ka kupeubloe, ka hana mungken na. Berarti hana. Nyang na uroe nyoe putra teungku. Lôn nyang na droe ku, mak aneuk miet, aneuk miet. Nyang keu nyan, laén hana. Hana sapeue na. Man na susah? Han. Beureukat peue? Beureukat doa gurèe. Beureukat doa abu, beureukat doa abi, beureukat doa gurèe-gurèe lôn nyang laén. Jadi, bèk susah pike keu Honda. Na nyang pike keu péng teungoh beuet. Nyan meunyoe neupike dua peue hék, ulèe hék, péng tan, nam deh kon goh hana péng mantong. Pike, pakon teungku sakét ulèe, hana péng, hana. Bèk pike re, nyan dua peue, hék ulèe péng tan, göt hana péng ulèe hana hék. Kiban teungku, na sehat, sehat. Péng na teungku, keupeue péng, nyang penting sehat. Ya, lagèe nyan ka jeuet. Keupeue péng, sehat. Dum ureueng na péng tapi sakét. Hai, jih kon le ureueng gasien, dumpeue jeuet pajoh. Nyoe kon kupeugah ureueng kaya hanjeuet pajoh, dumpeue jeuet. Ureueng gasien, dumpeue jeuet pajoh. Sie kaméng, jeuet. Jeuet. Kuah sie kaméng, jeuet. Na tom pajoh sie kaméng? Meunyoe na goe akikah. Iji biasa meunyoe pajoh sie kaméng, nyan ék darah. Tapi kon ngon sie ék darah, ngon kuah. Ngon sie han ék darah, lôn ka lheueh praktek ah. Ci neucok, neuidang keu ureueng, saboh ureueng neupeuduek kuah tok, saboh ureueng neupeuduek sie tok, ngieng soe nyang ék darah. Peue keu ureueng neupeuduek kuah tok, nyan geusoh ureueng nyang na sie, ipeupo kan. Nyan jadi ék darah gara-gara kuah kaméng, nyang kon gara-gara sie kaméng. Jadi meunyoe gasien sie kaméng jeuet pajoh. Peue lom, jangankan sie kaméng, ék kaméng jeuet pajoh. Kon jeuet pajoh ék kaméng. Taneuk peugah han sakét-sakét. Kon na ureuëng awai nyan. Ureuëng awai kon na nyang bak keulayu ikeue rumoh geuh. Han teungoh bak keulayu. Nyang bak keulayu ikeue rumoh geuh kan? Ya. Nyan igot nyan, oh, teuh beungoh geupiléh boh keulayu geupajoh kan. Sigoe-goe nyan ék kaméng ngon boh keulayu han geubeda, geucok ju watée geuau ka ék kaméng. Biasa dah. Nyang keuneuk peugah kon jeuet pajoh ék kaméng. Putra cit ék kaméng geupajoh hana sakét tu. Boh janeng makanan lagée apa karya peugah. Bak leubue. Boh ubi. Bu, ureuëng gasien pajoh bu. Ha, saboh pingan nyoe. Saboh pingan nyoe pajoh bu. Pham ka kaya bacut. Ka hana jeuet pajoh bu lé, ka dek noe pakon kolesterol, ka ié darah aku teungku hai. Sie kaméng han jeuet lé, ka ié darah cit. Luput cok keusimpulan watée ka brat kaya ka pajoh lom boh birah. Man untuk pajoh boh birah keupeue meucéh kaya ré, bu iné pajoh boh birah. Ka hana meukeusyarat untuk pajoh boh birah beukaya, ka hana keusyarat ka? Nyang keu bék neupike bak nyang hana droe neumangat, bék inan neupike. Nyan nyang gohlom neumeukawen na ka? Idroe keuh soe galak jeuet keu inong ureuëng kaya ngon inong ureuëng gasien, ci peugah. Soe galak? Nyang gohlom-gohlom meukawen. Nyan pasti neubayang mangat jeuet keu inong ureuëng kaya. Nyan inong ureuëng kaya na meuh noe. Lheueh nyan na supir pribadi. Ya? Nya, hai meunyoe jeuet keu inong ureuëng kaya. Tapi lôn meunyoe lôn inong, teutap lôn kupiléh jeuet keu inong ureuëng gasien, nyoe lôn. Pakon? Meunyoe inong ureuëng gasien, igob nyan nyang na geupike cangkui ngon tika. Laén hana ukée nyan, aneuk tamah aju nyan. Tamah aju. Hai hana jak-jak tao, tao hana jak. Uroe pat lam, malam pat tika. Poh 8 ka greng-grong teungeut. Teuk sithon na aneuk miet lé saboh, sithon na aneuk miet lé saboh, sithon na aneuk miet lé saboh. Itanyoe dak hana raseuki na aneuk miet. Ka jeuet. Nya raseuki rayeuk nyan. Maka bék teupike keu péng deungon beuet ka galak jak u Malaya. Singoh meunyoe galak jak u Malaya, keuneurot neumé keudeh u Malaya ni arôn péng lam pang neupuwoe ju keunoe. Le that peupike, bék le peupike jih deungon beuet. Beuet laju. Maka nafsu nyan adalah musoh limboi dua. Nyang keu lhée musoh limboi lhée nyang rayeuk, syaitan, jin. Nyang rayeuk that musoh. Nyang keupeuet musoh nyang paleng rayeuk ngon nyang lagée jin. Nyang keupeuet tamong nyan. Soe peugah nyang Imam Ghazali, bék neupike lôn peugah tu. Syaitan wa syaitanul insi, jin dan ngon nyang lagée jin. Soe bahaya jin ngon ngon nyang lagée jin? Bahaya ngon lagée jin. Meunyoe jin, isah-isah tok inoe, isah tok. Ah, kayak woe keudeh, kayak woe keudeh, kayak woe keudeh, isah, isah inoe. Tajak lam meuseujid tameuratéb, "La ilaha illallah, hana Tuhan selain Allah," jin-jin hana, nyang na Allah, ka gadoh. Tateubiet dari inan meurumpok ngon nyang lagée jin, hai. Kiban, kayak woe. Kon nyan, idroe ku, tanyoe cit ban lheueh iwaswisu fi sudurin nas nyoe. Ban lheueh igoda, tapi ka kulawan nyoe. Kon, meunyoe hana péng, lôn bayeue ongkoh. Lôn bayeue, kiban, tak kawoe peuhan. Kah rukok saboh ka kutanggong. Nyan bai thon, lé ngon nyang lagée jin. Ongkoh muto ka kubayeue. Meunyoe tawoe keudeh u Juli nyan bak bakso Arab teutap tadong tapajoh. Kiban. Woe peuhan. Ata nyoe hana lé singoh balek u dayah na lom. Nyan bai keu lé ngon nyang lagée jin. Ka keuh, cok keusimpulan, boh ka jeuet cit. Man talakée idin bak abi. Hai. Nyan talakée bak abi jih han geubi. Kon meunan, tangieng óh watée ka jula-jula tu, kah batah kée kontrol ureuëng. Ka beureh. Nyan soe nyang hue tanyoe u gampông? Jin peue ngon nyang lagée jin? Ngon nyang lagée jin. Bahaya ngon nyang lagée jin ketimbang jin. Maka beuhati-hati. Beuhati-hati bék toe-toe nyang ngon lagée jin. Sabab meunyoe toe-toe ngon nyang lagée jin, droe-droe teujeuet keu jin. Hai neupeugah, "Ai, tameungon teungku ngon nyang lagée jin teuh, tapeugah jih keu ureuëng lom." Hai, gohlom teuntée ék tapeugah. Gohlom teuntée ék tapeugah. Maka tanyoe i dayah, sigoe teuk lôn peuingat, bék le mita ngon, beule mita kitab. Meunyoe tamita kitab, watée ka jeuet kitab ngon mita tanyoe, rukok na tanyoe. Meunyoe na piet rukok. Peue lom, péng, na. Meunyoe jeuet dakwah, Enteuk beungéh ureuëng nyang peugah nyan sikai harab péng bak dakwah. Nyang keu inong boh tu, awak tanyoe inong ka sakét ulée tu. Boh ka pat ureuëng lé hana peureulée keu péng, ci peugah teuka. Meudukon pih peureulée keu péng. Hana riak harab péng bak dakwah, hana harab. Kai bi kon hana doa tulak seudeukah, nyang na kon doa tulak geurak cundoi. Maka teuka kai bi seudeukah ilôn hana peue seudeukah hari neuboh udeh ngon lagée nyan. Ataupun neucok keudroe nyoe. Man bék geucok seudeukah, geucok, kiban bék geucok. Inong kon deh-deh, khueng ideh rumoh ka hana geupajoh kipah angén. Keucuali inong nyang ka geupajoh angén, watée deuk enteuk udeb pajoh kipah angén, ha, haju abah lagée deh-deh. Nyan hana payah cok seudeukah lé. Enteuk geupeugah, man Nabi kon hana geucok seudeukah jameun. Oh, Nabi soe peugah? Soe peugah hana geucok seudeukah lé Nabi? Na droeneuh sajan Nabi watée nyan? Hana mi hana bék peugah haba hari, meuteupeue tan, meudroe tan tutonan. Boh ka ci neupike lé, ci neupike lé. Lagée lôn peugah bunoe kon. Hina watée meunun, mulia watée itun. Tanyoe watée ka ituntut lé gob, diba teuh, dibi teuh. Peue iba? Tanyoe iba. Ho iba? Ho nyang galak jih. Peue ibi? Peue nyang galak jih. Dum peue ibi? Man bék tacok watée ibi. Cok. Maka guna tabeuet inoe putra, watée tawoe wan teuh, jeuet keu ureuëng peu-udeb agama. Bék lalée. Peu-udeb agama di gampông, peugét balée. Seumeubeuet. Droeneuh nyoe sang nyoe kungieng hi ulama mandum. Amin beuraya mulang beubeuo. Jeuet keu ulama mandum keu. Hebat-hebat mandum. Neupatéh? Neupatéh peue? Neupatéh putra nyang ka neupatéh nyan. Jeuet keu ulama. Ah. Ulama peue? Ah, ulama ukeue. Kon ulama u likot. Jeuet keu ureuëng seumeubeuet. I gampông singoh na balée peubeuet ureuëng meurunoe keudroe, meuamai keudroe iéleumé. Hana balée, seumeubeuet bak balée gob. Balée gob hana, balée droe hana, HP kan na. Seumeubeuet ju bak HP. Assalamualaikum. Jamaah, oh, neuikot ju beuet nyoe, nyoe teungoh tabeuet. Ha, enteuk peugah. Ha, tapi bék neulakée seudeukah. Bék neulakée, nyoe ilôn ka deuk aku, neubi seudeukah, bék neulakée. Meunyoe ibi, neucok. Meunyoe neulakée, bék, ipike ka grah teutan tu. Lakée bék, meunyoe ibi, cok. Uroe nyoe na seudeukah barô, kon lé seudeukah ngon péng, putra. Na bak beuet, alah, putra nan lah tanya. Tok-tok. TikTok, TikTok. Ha. Inan na ibi seudeukah watée beuet. Putra seudeukah jih? Gift. Jeuet. Jeuet peue han? Gift han jeuet pajoh. Kiban neupajoh gift? Enteuk péng nyan tacok. Jeuet, jeuet. Man jeuet seumeubeuet bak HP. Bak HP han jeuet seumeubeuet. Nyang jeuet keu HP. Nyan bék salah-salah. Bak HP han jeuet seumeubeuet, nyang jeuet keu HP. Keu HP duek nyan lho ju droe. Meusi peugah lé ureuëng han jeuet seumeubeuet bak HP. Beutôi. Nyan nyang na ureuëng peugah haba lagée nyan sireutoh lé uboh peuntée. Han jeuet seumeubeuet bak HP. Nyan taseumeubeuet bak HP han jeuet, taseumeubeuet ikeue HP. Soe nyang kalon? Soe-soe nyang kalon. Tapi bék lebai. Ha, tapi lôn peugah bék lebai. Phon seumeubeuet, enteuk ka na ukuti. Nyan bék. Seumeubeuet jeuet. Peue bak TikTok, peue bak peue lom? Bak IG, ha, IG keu lewat nyoe, ha. That gawat awak nyoe IG. Lian bak peue lom? Apek Facebook. Ya, na lom, na padub-padub macam. Seumeubeuet laju inan. Beumeukeuböh-keuböh ya bah, bék tateumé peuleueh nafai. Abéh pasulôn, takat pasulôn. Seumeubeuet ju. Pajan nyan. Oh, watée ka trok watée singoh. Inoe beuet ilée. Ipeumulia lé ureuëng. Alhamdulillah. Hana ipeumulia, bék deh. Lheueh nyan lom, watée trok geutanyoe keudeh u gampông, teuma, óh ka malem teuh, bék jeuet geutanyoe ureuëng lheueh meulasah gampông. Teuh, teuh ureuëng lheueh meulasah gampông. Hana, watée gohlom tawoe tanyoe hana karu gampông. Óh tawoe tanyoe, sibak-bak tameh meulasah rot. Teungku-teungku awai hana beutôi lé ju watée ka tawoe tanyoe. Nyan dia panena, nyan peundapat leumo, hana beutôi, nyan nyang beutôi cit tanyoe. Sabab tanyoe na nyang lagée nyan tu. Saya udang lain kepiting, saya orang lain anjing semua. Panena jih nyang beutôi. Ya kan? Ha, ko. Maka meurunoe inoe dayah beugöt-göt. Mangat na keberhasilan, singoh watèe tawoe gampông. Nyan deuh na ka lôn peugah. Nyang penting intisari daripada haba nyan putra. Hijrah. Hijrah daripada ata hana göt keunoe bak ata nyang göt. Dari hana beuet keu na beuet. Dari na beuet keu meutamah beuet. Dari hana mulang keu na mulang. Dari hana jamaah keu na jamaah. Dari hana ureueng inong keu na ureueng inong. Hijrah. Hijrah. Nyan, meunan cara tabeuet, taseumeubeuet, tawoe, ka malém teuh neubi lé Allah Taala, taseubarkan agama Allah. Bèk si awai that woe. Padum thôn duek dayah? 20 thôn. Pakon han? Pakon han ék 20? Yo nah. Tuha that. Hai, tanyoe teungku dak tuha na soe tem. Nyang penting wajah beu, kumis beuna koh, misé beuna takoh. Bèk ka jeuet saréng kupi ngon misé nyan tu. Tu, ka beuo koh misé. Meunyoe ka jeuet keu ureueng rayeuk dah hana koh lé misé jih, dak ka ilôp lam idong hana masalah lé nyan. Hana peue-peue. Nyoe nyang tanyoe payah beuna beuseureupi. Bèk yo duek aju beutrép. Beutrép yo duek inoe. Beuet beujeumot duek beutrép. Nyoe nyang paleng rayeuk inoe glah padum? Nyang paleng rayeuk glah 6, glah 7, glah 8 ka na inoe. Ha, glah 8. Man putra lom. Meunyoe ka sép beuet, jak bak abi peugah, "Abi, lôn ka sép." Putra lom langkah seulanjut jih, agé awak nyang ka-ka. Putra awak nyang ka-ka, nyang keu ata nyan. Nyan ata nyan ka jeuet tugaih abi mita. Bèk yo. Meunyoe ka na ata jih, ata nyan na keudroe. Ata jih putra? Jeulamé ata nyan na keudroe. Nan deungoe, nyoe keu ureueng nyang ka rayeuk peugah. Bèk cit gohlom neuseumeubeuet ka peureulèe keu ata nyan. Bèk ilèe, seumeubeuet aju ilèe. Watèe ka geupeuhu lampu kuneng lé abi nyang ka jeuet pemanasan di luwa lapangan, watèe lampu mirah nyang ka jeuet plueng. Biasa watèe lampu mirah kon dong nyoe kon, plueng aju keudeh. Nyan. Dan han jeuet trép-trép that cit dayah, han jeuet trok sampai 30 thôn leubeh. Han lôt bilék keu gob. Payah woe. Watèe ka trép-trép that, nyan payah woe. Ha, nyan mudah-mudahan droeneuh muphom dan beuneuteupeu. Malam nyoe lôn jak keunoe, kon jak naseuhat ureueng droe. Nyoe jak bagi peungalaman sagai. Ya, jak bagi peungalaman. Ya, ulôn tuan hana trép idéa. Ya, tapi ureueng droeneuh beutrép. Ya, beumalém. Ya, jadi bèk neupike teuk nyoe jak naseuhat ureueng droeneuh kon. Putra cit berbagi peungalaman, jak curhat lah malam nyoe. Curhat nyan putra dah. Curah isi hati, ya. Jak peugah-peugah haba ngon ureueng droeneuh malam nyoe, ka lheueh tapeugah haba. Ka trép lheueh tapeugah haba, inoe beudôh ya. Ya, tapi beuna perubahan. Beuna perubahan lam beuet, lam mulang, lam jamaah, lam seumeubeuet. Perubahan beuna. Lé nyan syarat beuet, bacut teuk. Untuk tanyoe beubeureukat ileumèe, beumalém na dua cara. Cara nyang peurtama, tahajud han jeuet tinggai. Bèk tinggai-tinggai tahajud. Dua rakaat jeuet. Bèk le that ré. Sabab teuk le that han teuhomé kadang peugah, ha? Ka keu dua rakaat tu. Lheueh dua rakaat, julom. Nyang keudua beuna seumayang duha. Dua rakaat jeuet. Sabab meunyoe le that teupeugah kadang trok raseuki jeuet ulèe nyoe, ka keu dua rakaat cok. Ka jeuet tunan. Ha, beuna tahajud, beuna seumayang duha, beuna hormat keupada gurèe. Kiban tahormat keupada gurèe? Ubena teunaga tanyoe beusanggôp untuk apa saja yang diperlukan oleh gurèe geutanyoe. Nyang peunteng ata nyan hana menyalahi syariat. Teungku nyang meutuwah, gurèe-gurèe lôn nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, beuneubi geutanyoe ureueng nyang göt lé Allah, ya, beuneubi geutanyoe sibagai ureueng nyang penerus agama ukeue, beumalém, nyan beubeureukat ileumèe, inoe donya, beujroh akhirat pun Beujroh neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka, nyang keuh nyan sagai nyang lôn tuan sampaikan, nyan seubeutôi droe lôn pike-pike meunoe kon hai, nyoe ngon wab doa-doa Abi, doa ureuëng droeneuh, ya, ka ék, nyang gét-gét neucok, nyang hana gét neutinggai. Mudah-mudahan manfaat dunia dan akhirat. Taleueng doa, lheueh nyan taéh. Ya, ilok awak. Idon ya éh, maka jeuet kah? Leueng doa. Nyang kupiah thok beugöt, ambil tampil thok kupiah tu.